Yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf ngae yaq nyiq ghaq nae paer yamawr dzoerlar-eu siq arlawq. Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf daqyeq lar jeq dan guf laer ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf nae-aq Tirmorseq mazeu laer ma de aqyuif aqnyir deuq-or. Aqdui nyaf nyiq ghaq nae yawqpov navluf aqmyan yamawr dzoer-a laer. Heujeq bala tiqsiq tiqpov ardawq bae ngaejawr-anr yamawr nganyaf nmr nae yamawr dzoer mae aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Ngeur mae de arlawq, nganyaf nyiq ghaq nar Miqyaer ghoer or-eu zaqguq bae ardawq bae jawr bae arlawq, yawsiq navluf-anr bae aryamq ya taq arlawq. Teumirnae yawsiq navluf teu nar ardawq bae siq yawshuif ngar nae arlawq, yawshuif siq-anr ler nga nae arlawq, ghoeq siq siq-anr lawr. Teumirnae ardawq bae jawr, teumirnae nganyaf nyiq ghaq nae yamawr dzoer-eu jeq pyeuf mae de arlawq, nyiq deuq arlawq. Yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar yawqjeq yadzanr laer. Yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar khawf ni-aq dawqcawq puq le nya mae aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Hawnmq ma laf-anr maqde laer khawf ni aerlaf nya mae aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Arlawq, nar tersar gaqhmq mir la maqgaq muiq mir, maqgaq jov-ir nya laer khawf bofdav lef nya mae de arlawq. Tersar teunar maqgaq lar nya ler laer lawr. Nar aqdui ha arlawq, yawqpov navluf lof-aer guiqlanq sharcaw jeq jav arlawq dov. Ngeur mae. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf ni-aq arlawq, bof ghae lef-awq aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Nar bof ghae lef-awr nae aqkar nor haeqgar nganyaf nmr ngaeqngaeq le-awr nae arsaq saq ngae guiqlanq sharcaw naeq ma aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Ngeur mae arlawq, ghawqmya pov-awr deuq ha tov-aer arlawq, lafkav janr ngae khawf ghawqmya ghaq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer khawf maqsiq dawr ni bofdav naeqlaf khawf ghawqmya ghaq jawr mae arlawq. Teumirnae aqdui ha khawf bi bofdav lef mawf mir-a arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar lawr. Siqjoe coev ngar khawf ardov Tirmorseq nae hawr-eu guiqlanq bi sharcaw-iq arlawq, ngaq gharduq khawf lawr. Teumirnae aqdui ha guiqlanq sharcaw teu nar, aqdui ha Kalizaq tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw yawmr jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae yawmuiq mae de arlawq. Oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer arlawq, dawqcawq tiqpov barpuq maqsiq arlawq. Oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq lef nya mae nar, yaer huiq jeq jeq-eu suf aer lof-aer guiqlanq sharcaw nar khawf tiqjeq siq nar, saqcaf-eu arlawq. Saqcaf khoer khawf bi saqcaf mawf mir-a de arlawq. Aqjeq mirnae nga nar nymrcif aqdui ha yawduir muiq-eu garkawv yajawr geuf lar arlawq, nymrcif lawr. Nar teumirnae aqdui ha saqcaf nar lawr, aqdui ha khaqzaq-eu gharduq lawr, tiq ghaq tirghaq tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq garkawv Miqyaer-euq arlawq dawqkhawq jashaw lar-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha saqcaf nar, aqdui ha tiq ghaq tirghaq ghaq yur geuf nae tiq ghaq tirghaq Miqyaer lafkhoer huiqdav lar-eu jeq pyeuf nga lawr, nyiq deuq arlawq. Nymrcif garkawv nar aqgeu jeq garkawv jawr laer dov. Aqjeq garkawv ngar nar mrcif nar, uqdzan nar khawf ni-a arlawq, aqcawq-anr Kali-euq lafkhoer bibuq ir-eu laer mae aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Dzawdeuv 35 aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Teu taf lafkhoer lawr. Kalizaq-eu daefzir arlawq, pardmq pardmq lafkhoer. Kalizaq-eu daefzir gar nae, Kalizaq-eu daefzir gar nae-euq dzawdeuv 35 arlawq. 36 deuv jav taef arlawq, 36 deuv. Nar teumirnae aqdirma nar khar nar jawr jir-a. Aerkhawf 36 deuv teu hmq-anr jeq hmq mae taf jav. Taf jav arlawq, hmq mae taf jav. Nar teumirnae yaerbof nga baeng arlawq, aqjox aer nga aqkaq paw. Bir-awr nae lawr, bir-awr nae ya ngaeq nga lawr, bir-awr nae ya ngaeq nga arlawq, ngaq ha hmq mae taf jav arlawq, 36 deuv nar teumirnae arcuiv aryamq yawqyawq siq arlawq. Aerkhawf aqdirma nar aer le nar, 36 teu nar jir mae arlawq, pardmq pardmq lafkhoer nar jir mae arlawq. Nar nymrcif garkawv nar aqsur ardov Tirmorseq aer lof-aer, garkawv teu kawv, yawduir muiq garkawv arlawq. Tiqpov aer nae jeq saerdov-awq, aqgeu jeq garkawv. Dzawdeuv 35 aqyuif aqnyir deuq arlawq, dzawdeuv 35, aqcawq-anr Kali-euq lafkhoer bibuq ir-eu laer mae aqyuif aqnyir deuq arlawq, garkawv uqdzan nar arlawq. Yawduir muiq garkawv nya arlawq, nyiq deuq arlawq, aqdui ha taef maqngeur arlawq, aqdui ha taef maqngeur, aqcawq-anr ngeur mae. Aqdui ha Kalizaq taef maqngeur-eu, aqcawq Kalizaq maqpyeuf nmr gar khawfni bibuq ir-eu arlawq. Nar, bibuq ir khawf ngeur laer ghaq bifnaeq-awr nae, nar, Miqyaer jawr paw aqjox dzawr nae uvlar nya paq nga laer ghaq bifnaeq jeq khawf ngeur mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqmeq arlawq, nar teumirnae nymrcif aqdui ha dzawgeuf laer ghae-eu garkawv teu nar, aqdui ha-eu taef maqngeur nga lawr. Cawq-eu gharduq arlawq, cawq-eu gharduq arlawq. Nar teumirnae garkawv teu kawv yawdaer muiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae arlawq. Teumirnae nganyaf nyiq ghaq nae tiqgar maqaer ni tiqkawv lof-aer arlawq ghaq yurgeuf lar nae tiqkawv lof-aer jawrsawr lar khaq-eu kurcawq jeq pyeuf ma de arlawq. Teumirnae nymrcif aqdui ha dawqshar tiqbymr ghaq yurgeuf-ir nae khawf dawq bymr jawrlar ma arlawq, aqdui Tirmorseq arlawq. Dawqshar tiqbymr nar khawf Miqyaer caev ngae arlawq, Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ngae dawqtsuif nar khawf dawrcoer laer nar, byov ir-euq li arlawq, nawr nuitaq nya ma, byov ir-euq li arlawq, garkawv-anr tafler nae dawqshar car dov le nga arlawq. Nar yawdaer muiq-eu dawqshar tiqbymr mae arlawq. Ghawqmya pov ghaq baqbaq lar ngae dawqshar tiqbymr nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Comment tmq bawdaer bi gui nga aqdui Tirmorseq-awr, comment tmq gui sher. สวัสดีครับ ว้าว ว้าว อะไร แต่งเท่ แต่งเท่ แต่งเท่จังครับคืนนี้ arlawq, ardov nan arlawq, ardov nan arlawq, arlawq, ardov nan maqmawr jir-eu myanlar mae de arlawq, jawrsar dovluf maqsiq arlawq, maqmawr jir-eu myanlar mae de arlawq. Ok, tov mae aqdui ha nymr tiq dawqcar tiqbymr arlawq, ngaq yurgeuf laer nae mawr jir lar maqsiq arlawq. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr mae zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf haeq dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu, yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr mae zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, laqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, aqyawf cufle-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqsaw saw-euq mae. Aqmeq. Arlawq, aqnyir deuq arlawq, dawqcar deuq bymr ardeuv ha, pov narhaq khawf ghaq za nar mir-a arlawq, shu ngar nya nyiq-a ngaeq jawr-aer arlawq. Dawqcar deuq bymr narhaq nar, ghaq ya lar nya laer lawr ngar nar lawr nar aqyawf nar, aqjeq laer ghaq ya lar-eu nar, yawqghaq gaq tuiv tuiv-ar nya laer naeq, tsaqhmq tu-ar nya laer aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawqghaq gaq tuiv tuiv-ar, nyiq-eu ma yaef nya lawr ngar. Yawqghaq gaq tuiv tuiv-ar nya aqyuif aqnyir deuq arlawq nar tsaqhmq tu-ar nar, aermawf-eu jeq nar aqjeq mir-eu lof ghae-ar nya aernar, nuima-anr nyaef lar nya arlawq. Yawmuiq Miqyaer caev gha lef-awr nae, aqdui haq jawrgar caev gha lef-awr nae, aqdui haq-anr hawqshaq gaqnaeq laf-eu tmq lawr arlawq. Tmq-anr nuima-anr yawdeuq-ar nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqdui haq Miqyaer maqsiq nya ngae, aqyawf aqdui ha bae sheuqkeuv laf deuq aqyawf, aqyawf garkawv ya ja sawr lar, aqyawf garkawv ya ngaeq lar deuq, aqyawf aqdui ha bae maqcaev ghae laf nawr-aq, aqdui ha aqyawf bae maqpar mawf-ir nya. Teumirnae guiqlanq huiqma arlawq, Sanqpaq Yeqsur khawf guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer khawf guiqlanq huiqma, Yeqsur Saflar khawf guiqlanq huiqma arlawq, smr tiq Miqyaer arlawq. Aqdui ha iqnan teugar yajawr lar-euq teutiv-anr toer yayawf lar-eu teu arlawq, guiqlanq yawdzanr maqngeur nar, maqyawf lar nya nya arlawq, ngaq ha-eu ghaq ghoe nar tiqjeq maqdzanr nya arlawq. Teumirnae tsawrhaq yaq-eu ghaq-anr ghoe nar tiqjeq maqdzanr nya nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae nymr teutiv aqdui ha yajawr lar-euq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, Aqda Miqyaer bae guiqlanq huiqma arlawq. Ok, guiqlanq sharshawr naeqlaf laer arlawq, aqpir ardov nawr arlawq, aernaeq laf nga arlawq, guiqlanq sharshawr naeqlaf jeq arlawq, yawf khawf byan arlawq, khawf byan nar nya jeq arlawq. Teumirnae khar nawr guiqlanq sharshawr naeq ma de arlawq. Yawqha navluf oekeuv dzeur nar khawf guiqlanq sharshawr jeq jav nar khawf, guiqlanq sharshawr jeq jav nar khawf ni-aq tsafgaq-iq nya mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqkar nawr nganyaf nmr arsaq saq ngae guiqlanq sharshawr naeq ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngar mae arlawq, haeq tiq ghaq jawr siq dawr nawr bi gui ma. ฝากอธิษฐานเผื่อหลานหนูด้วยนะคะ Arlawq, ขอบคุณมากๆเลยนะครับ arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, nymr guiqlanq sharshawr naeq ma de arlawq. Aqnyir deuq gharduq nar, aqyawf-euq หลาน arlawq, aqyawf-euq หลาน aernar aqkaq pawjeq le-a. Aqyawf หลาน nar oeqpaq oeqma ngar nar, oeqpaq lafkhoer mae lawq. Aqyawf-euq oeqpaq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf ir nga, aqyawf oeqpaq nar myaf ir nga jeq, aqyawf oeqpaq nar lawr. Teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nga lawr. Ok, ok, lawr. Aqdui ha lawr, yawqpov navluf aer-eu lof-aer lawr, oekeuv dzeur nar khawf lawr, dawqshawq puq le-awr maqngeur nar khawf sarcaf naeqlaf lawr. Aqdui ha Miqyaer dawqkawq tiqkawv lof-aer ja sawr-eu lawr, ja sawr-eu gharduq aer ma. Nymrcif garkawv nar yawduir muiq garkawv lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqha navluf bae tiqgar maqbi ir ni tiqkawv lof-aer bi dzawgeuf mawf mir-a de lawr. Ok, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq mr davlef ma tov ma-aer ir deuq lawr. Garkawv uqdzan aqjeq laer dov tiqpov siq sher. Garkawv uqdzan nar aqcawq-anr Kali-euq lafkhoer bibuq ir-eu lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr. Garkawv uqdzan yawduir muiq nya lawr. Aqdui ha gharduq taef maqngeur, garkawv aqcawq-anr. Ok, dzeurlaf ardeuv Kawrliqtu deuvma kof. Dzeurlaf ardeuv nar Gaqlaqtiv nga, aqyuif aqnyir deuq lawr. Gaqlaqtiv deuvma kof deuvyaq tiq lafkhoer heulof-aer taq mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na mrbanq mrlaeq luf-eu nar, nawmaf saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni anr-awr, aqyawf-anr sheuqpyawr khoflaf-eu tsaq mae. Yawqha khawf murjur jur-eu maeqnan maqya cantae ghaeni zanr-awq laer taq mae, aqyuif aqnyir deuq lawr. Ghaq ya lar-eu lawr. Ghaq ya mya lawr. Aqjox nga aernar, yawjeq majeq ghaq baqluf ngae laer aer geuf ngar nae, ghaq baqluf ngae aqdir aqha, yawjeq majeq ghaq baqluf ngae aqdir aqha guiqlanq sharcaw naeq khawf ngeur nga lawr. Ghaq bi khavlar-eu nar, ghaq baqluf laer aer teu nar, aqdir aq Kalizaq-ar khawf ni pyeuflar nya nga lawr. Kalizaq-ar khawf pyeuflar nya mirnae, nar, ghaq baqluf khoer paw maqbi ni ir ni, naef saqdaq jawr paw arjer miqdir maqbi irkaq ghae ni, heu paw Miqyaer jawr paw yasheuq pyawr khof laf nga aqdir aq lawr. Ghaq bifnaeq-eu khawf ngeur laer lawr. Miqyaer heulof muiq mae laer jaja-aer aqdir aq lof-aer ghaq bifnaeq lafkhoer yasheuq khof laf nga lawr. Nar, heulof-aer ngae tiqjawr ghaq baq khoer aqyawf ghaq anrlar nga lawr. Miqyaer lafkhoer ghaq khavlar-eu Kalizaq pyeuf-ar nga lawr. Dzeurle deuq teudeuq nar, tiqjeq mawrlar khoer nar ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq nar ghaqbaq-eu tsawrhaq bae cawba naeq laer dawr ghawrlar nga lawr. Teumirnae ghaqkhav tsawrhaq deuq nar aqdui ha Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq lof-aer nawq byov ghae maqngeur lawr. Aerkhawf gheu tur naeq-eu cawba naeq-eu lawr. Aqdui ha Kalizaq deuq khawf ghaqbaq-anr yamq jav mirnae lawr, nar guiqlanq sharcaw-eu bi sharcaw mawf-anr yamq jav mirnae, nar teumirnae ghaqkhav tsawrhaq deuq nar khawf guiqlanq nae sharcaw nae ya cawba naeq laer nga lawr. Aerkhawf tiqjeq jav lawr, tiqjeq jav siq tiqdawq arsaq saq pawv nar, aqdui ha maqcoq-ir ni, aqdui ha aqyawf lof-aer maqcoq caw ni aqdui ha yayanr nga lawr. Tiqghaq paq nav nar, ghaq bif-ir gar nae lawr, ghaq bif-ir-awr lawr, arsaq saqlar ngae yawqha par mr-ir lawr, toer par ghae-ir nga. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf ha cawba-ir, aqcawq cawba-ir nga laer-aq, aqdui ha khawf maqya coq-ir ni ya zanr nga laer, ya dzawgeuf nga. Lawr, tawma ardanqbae kawv ngar gui caf le ma de, tawma de. Ardanqbae kawv lawr, nyir deuq lawr, aqcawq-anr Kali-euq lafkhoer bibuq-ir ni garkawv, ardanqbae kawv nar jov-aer taq ngaq-aer nar, Kalizaq aqcawq-anr Kali-euq lafkhoer buq-ir ni cawba nya mae jeq lawr. Kalizaq aernar, tiqghaq taef aer maqngeur lawr. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur hageuf lar taf nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae jan lar taf nar, nawr ngar yawqha navluf Kalizaq pyeuf nga. Teumirnae Kalizaq teu aqcawq-anr lawr, Kali-eu aqcawq-anr bae bibuq-ir nya nga, Kali-eu lafkhoer lawr bibuq nya nga. Aergeuf nar aqcawq-anr bae cawba nya nga, aergeuf nga Kalizaq yawqghaq navluf lawr, yawf-awr aernar Kalizaq yawqghaq navluf aqcawq-anr bae cawba nya nga, bibuq-ir nya gharduq lawr. Tiq teu tiq nar, Kalizaq lawr, tiqghaq nav taef-aer maqngeur-eu, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq Kalizaq, yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr, aqcawq-euq gardzaq garkawv shawq naeq-awr, Kali-euq lafkhoer buq-ir-eu jeq biza ni, hawr-eu saflar paw guirdeuv bideuv ghaqnya ni cawba naeq nya-eu mae. Heulof-aer cawba-eu-aq, yawqha-euq yawbymr yawnya-anr maqngeur-eu, gaq-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr ya mrcaw-eu mae. Teugar aer lof-aer yawawr aernar, aqdui ha Kalizaq teu Sanqpaq Yeqsur bae janlar-awr nae hageuf lar taf nar, aqdui ha Kalizaq teu yawqghaq navluf aqcawq bae bibuq-ir ni, aqcawq Sanqpaq Yeqsur bae bi hageuf lar ni laer aer nga lawr. Yawawr aernar lawr, mrnya nga nyir dawq nga lawr. Or, saqlaq taef bimr laer maqngeur lawr. Nawr ngar yawqghaq navluf aer ma deuq mrnya jeq pyeuf nga, Kalizaq pyeuflar taf nar. Kalizaq laer pyeuf-ar nar, aryaq ya dzeur nga. Aqcawq cawba gharduq taef tir laer aryaq ya dzeur-eu mirnae, saqlaq hawr nae nawr saqlaq maqngeur nga laer khoer maqbaw nga. Yawqghaq navluf janrnya-eu nga. Aqjeq mirnga nar Kalizaq laer aertaq mirnae lawr. Teumirnae aqdui ha aqcawq bae buq-ir ni taef maqngeur, guirdeuv deuv ni, deuv ghaq nya ni, aqdui ha ya maeqnaeq jeq pyeuf. Teumirnae aqdui ha tiqghaq paq nar gharduq nar, Kalizaq pyeuflar taf nar yawqyawq oer yawqtiq lof taef jawr mae lawr. Aerkhawf da Miqyaer khoertiv-anr bae nuikhanr shir mae. Aerkhawf aernar, khoernav maqtser mrnar shirdaeq nga lawr. Miqyaer lawr, aqyawf nuima nar lawr, aqdui ha aqcawq bae sheuqghanr, aqcawq bae sheuqbymr, aqcawq bae buq-ir ni mrnaeq-eu teu Aqda Miqyaer-euq nuima lawr. Sanqpaq Yeqsur nae khaer-eu khaerdawq jav mae lawr. Nyiq arlawr, nyiq nar, aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir-aq, nymr tiq nymr lof-aer dur-eu mae. Nymr tiq nymr lafkhoer dzaqngaeq dawrdzae hawr-eu javguv javmeuq kharngeur-eu gar biga-awr, ghawqmya nan ghawqmya dzaw lafkhoer, ghawqmya dzaw khoerlof-aer bijav nar, buqsav ghawqmyani sanrlar-awr dzawlar-eu mae. Nawr buqsav khoerdeuq-anr aqjox-aer bibyov-ir nya-eu la? Tsawrmyanr kurkur-aer tae-eu laq? Tiqjeqpaq yur-awr nae diqsaef-eu laq? Dzaqngaeq dawrdzae hawr-eu javguv javmeuq yawjawf jeq shardzae-awr, buqsav bibyov-ir-eu-aq, awqdzaeq-eu mae. Arlawq, heu nar, yawjeq maerjeq, aqdir haq aernar beu, heugar hmq gui nar, aqdir haq irkanr hawqdzaq dzaq nymr noeqmawr-aer mya lawr, hawqdzaq dzaq-awr bo haqngeur jeq jav mae lawr. Nar, heugar nae yawjeq maerjeq nae daeq dzaq laf nga. Heu nar javguv javmeuq nar, aqbuf-ir sov-ir jeq jav nar buqsav ghawqmyani dzawqlar nar, heugar aertaq nar, tsawrmyanr kurkur-aer tae-aer laf laer lawqhmr aer mya lawr. Buqsav caer-awq laer. Nar heulof maqngeur-eu, aermawf nar, heulof maqngeur-eu arlawq, aqdir haq ha, aqjeq haer taq nar, heubo buqsav dzaqkeuv ma lawq. Buqsav dzaqkeuv maqsiq aqyuif deuq arlawq. Nar, yawbuf jeq aqdir haq irkanr lafkhoer haer taq nae jav nar khoer-aq, arnavni tae-awq ni uiqlar nga khoer, yawbuf-ir maqbi dzae mirnae. Nar mirnae tiqbur taef, yawbuf khoer baqbo laer bidzae nga nar. Nar, heulof durni, arlawq, aqdui haq Kalizaq khawfni-aq arlawq, Kalizaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-eu nar, yawjawf jawfjawf-aer nuima lafkhoer yawjawf jawfjawf-aer maqya daef nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer-euq zaq Kalizaq pyeuflar-eu lof-aer aqcawq-anr bibuq-ir nyani, aryaq ya dzeur haq mirnae, buf-ir taq nae taqpar dzawr laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aqdui haq-anr ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Laqngeur mae arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Aqdui haq tsawrhaqzaq nar, tsawrhaqzaq-eu daefzir nar, nymr laer ciqcaev taq nga lawr. Teugar lawq, nymr yawjeq maqjeq sawr-aer lof-aer kharngeur-eu jeq arlawq, jargur jarmeuq ghov taq nar, bosav anrlar nga teu arlawq. Aqdui haq daefzir jav ghae-aq nar buf-ir mirnae bosav khawfni dzawqmyaq dzaeq-a nga. Ngeur mae arlawq. Aqdui haq daefzir khawf khoerlof dur nga. Kharngeur-eu jeq tov-aer yur uiq taq nar, kharngeur-eu jeq maqlavsav ni maqlavle ni tov-aer yur taq nar, naeq saqdaq hawr lar nya nga. Bosav aerlaeq nar, Jarlif lafkhoer nar bosav nar, naeq saqdaq nar aerkawq aerkeuv mae arlawq. Bosav arlawq, yawdoer jawf-eu arlawq, yawdoer jawf-eu arlawq. Nar teumirnae, bosav anr caev-awq, bosav anr caev-awq. Aer tae jawr ngae-aq maqcaev nya beu arlawq. Diqsaef khawf par oe beu arlawq. Yawdaef maqngeur beu, tiqmawr daef jawr maqngeur beu. Baqmur mur lan sheuq par. Teumirnae yawguv jamaeq maqmuiq-eu jeq khoer hmq bicaev-eu jeq nga arlawq. Teumirnae arlawq guiqlanq huiqma arlawq. โอเค อธิษฐานเผื่อหนูด้วยนะคะ เจ๊เหรอ ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Kharnuq arsaq saq ngae sharcaw naeq ma de arlawq. Teumirnae aqsur-aq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae de arlawq. Ngaq ha nya nyiq ghaq arlawq. Nymr arsaq saq ler ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Aryamq toer taq dov taq nar khawf guiqlanq sharcaw jeq khawf pyeuf ma arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq mawf nya de arlawq. โอเค teumirnae tsaq ma. Smq kawv tiqkawv nar aqjox-aer taq ngaq-ir nar aqnyir deuq arlawq. Teulof-aer durni arlawq, naef yawjawf baqmaf, bosav baqmaf lof-aer dur-awr, daefzir-euq yawjawf yawlaf jeq kharjav-eu gar jawr-awr, banqgha lavgha luf mae. Tsawrmyanr khoerkhoer-aer gurgur-aer tae-eu navmaqtser, daefzir-euq yawjawf yawlaf jeq byaerdzae ngae, aqyawfmaf jawrduq jawrzar maqjav-eu mirnae caev-eu mae arlawq. Teu aqsur-aer deuq ha aer ma lawr. Bosav yawguv jawrmeuq arlawq, yawjawf jeq khoer hmq irkanr jav nar, armyan khawf oe nga deuq bosav arlawq. Khoerlof durni aqdui ha daefzir khawf yawjawf jeq arlawq, maqshawr jeq khoer hmq yurdzae nar, biqdzae nar, naef saqdaq khawf jawrduq maqjav nga. Teumirnae aqyawf maqoe nga lawr. Aqsur-aer deuq ha arcuiv ngaeqkeuv ma lawr. Arlawq, ircaf ma. Nymq tiq hmq arlawq. Naef yawjawf baqmaf-anr aqjox-aer deuv ghaq nya-eu la arlawq. Naef yawjawf baqmaf-anr aqjox deuv ghaq nya-eu la laer narhaq lar nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tiq, Yeqsur-anr ghoe-awr yawzanr-euq dzoeqdzaq-anr deuv ghaq-awq. Arlawq, Yeqsur mirtsaq-euq khoertav oe-euq-aq, zan oer-euq yawsanr khof-anr lavbyov le-euq maqngeur-a. Zan oer-awr mrbyan le-eu laer oe-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar zanrdawq hawr-eu zanrdawq-euq dawq-anr lavcawv le-euq maqngeur, mrbyan le-euq ma. Yawoer yawzanr navluf uqduq duqler ngae-aq, naef guqdzaq tsawrdzaq lar gar nae aqjox-aer buq-ir nya-eu la laer garma povluf-eu mae. Yeqsur mirtsaq-euq khoertav oe-euq-aq, Saqdaq-euq gar lavcawv le-euq laer oe-eu mae. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar ngae, ngar mq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aryamq dawqtawvluf za-euq aqdui naeq-aer mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni dzawr ma laer aer-eu mae. Yeqsur nae mqsanr hawr-eu aryamq deuq-anr ghaqler jir-euq mae. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe nar, naef baqmaf-anr ghaqler nya-eu mae. Heulof durni arlawq, naef yawjawf-eu baqmaf-anr aqjox-aer deuv ghaq nya-eu la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe ngar laer mawrlar nga lawr. Arlawq, naef saqdaq baqmaf-anr deuv ghaq nyani-aq, naef saqdaq-anr deuv ghaq nyani-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe ngar laer arlawq. Nar, aqdir aqha Sanqpaq Yeqsur maqghoe nar, aqdir aqha-euq yaqsiq ni siq laer aer nga-awr, aqdir aqha-euq yaqsiq tsawrganr taef-aer ghoe ghoe-aer tov tae nar, maqtae nya nga, baoq maqjav nga. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer baoq jav nga laer mawr-a nga arlawq. Arlawq, teu nar nymr pov nar guirdeuv deuv-eu garkawv ghofle nga nae arlawq, nymr pov nar aer le nar aqdui ha saqdaq-anr bae arlawq, nae yawjawf baqmaf-anr aqjox-aer deuv ghaq nya-eu la. Aqdui ha tiqjeq parbi arlawq ghovshaw mawf khoer nar aqdui ha yawqghaq navluf guirdeuv yadeuv le deuq arlawq, nawr ngar arlawq guirdeuv maqdeuv mawf nya laer aer-awr nae sarsuq jawr khawf maqgeuf nya. Nawr sarsuq jawr khawf deuv lar mae khoer-aq. Teumirnae nawr sarsuq jawr nae bideuv laf maqngeur nar khawf nawr arlawq zanqtaeq-awr maqngeur nawr turlar-awr nae deuv khof-ir laf aerlawq. Nawr sarsuq ni nuir nae jawr nar aqyawf nae bideuv nar yawduq baw-ir nawr maqghaq le-a. Aerkhawf aqdui ha turlar-awr nae deuv nar yawduq baw-ir aqdui ghaq le-a. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae arlawq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha nae jawr, Sanqpaq Yeqsur nar ghaqler dzeur-euq mirnae aqdui ha aqyawf ghoe nar ghaqler yawduq baw arlawq. Teu nar baeter bi ghovshaw mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae guirdeuv yadeuv lar guirdeuv deuv lar aerkeuv nar aqdui ha ghawqdoer doer lar mir-a lawr. Ghawqdoer doer lar mir-a lawr. Aerkhawf guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv teu khawf ghawqdoer doer lar mae de. Ghawqdoer doer lar mae. Aerkhawf aqdui ha-anr cawba ghaq aqdui ha lafkhoer jawr ghaq nar ghaqnaq bif-eu ghaq nar ghaqler-eu ghaq mirnae ghawqdoer doer khawf ghaqler-eu garma danr-a. Arlawq guiqlanq huiqma tov mar ircaf ma siq. Nymr pov Kalizaq arlawq nyiq kawv tiqkawv nar Kalizaq yawqghaq navluf puir pyaeq-eu guiqlanq gar mrnya-eu mae. Kalizaq yawqghaq navluf aqdui ha puir pyaeq-eu gar arlawq puir pyaeq-eu guiqlanq khoer mrnya-eu mae laer aer nga. Yawqghaq navluf puir pyaeq-eu jeq za mawf taef-a laer tov janr ma. Tiqghaq-aer puir pyaeq-eu jeq maqza mawf-eu laer maqjawr-a arlawq. Comment tiqpov ter ga de arlawq. Nymrcif yawr-aer tsaqler nga de jeq arlawq, yawdaef tsaqler nga jeq hadof tiv mur siq-awr arlawq. Huiqma de arlawq, yaqnyir de arlawq, aqmeq laer khawf bof laf nga. Aqpar arkhanr ngeur jeq khawf yurdav le laf nga arlawq. Nar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aryeuf par yur bofdav le nga siq arlawq. นิทานเพื่อลูกสาวและลูกชายด้วยนะคะ ให้ลูกชายลูกสาวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ jeq arlawq. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma de arlawq. Aqkar nmr arsaq saq-aer ngae guiqlanq sharcaw naeq ma yaqnyir deuq arlawq. Aqkar nmr aqsur guiqlanq sharcaw jeq jav nga laer bofdav le nya mae de arlawq. Haeq teu ghof teughaq nawr bi gui ma dov. Yawshuif shuif-aer ghaenya nymrcif-aq, nawnyaf naeq-aer yadzoer-eu Miqyaer guiqlanq-anr, Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Guiqlanq huiqma de arlawq. Teu maqyaer maryaer maqngeur-a laer jan ma arlawq. Aqdui ha Kalizaq lafkhoer nar tov-aer tiqdawq jav, ไม่มีความบังเอิญ. Miqyaer lafkhoer maqyaer maryaer maqjav laer aertaq arlawq. Teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq nar maqyaer maryaer-aer ghae-eu laer aer teudawq teu arlawq maqjav de. Lawrcoer aer le nar lawr, maqyaer maryaer aer teudawq maqjav. Aqdui ha Miqyaer nae sheuqghae-eu hawr-eu, Miqyaer nae maqbi sheuqghae nae aqdui ha yaer hawq nga nuikhanr jawr-eu nuikhanr maqdav mir-a arlawq. Teumirnae Miqyaer nae yawqjeq navluf Miqyaer sheuqghae-aer nga laer-aq, yawdoer jeq teu aqnyir deuq yawtser pav de, yawtser pav de arlawq. Tiqghaq baq nar gharduq nar yawdoer keuvle khawf, Miqyaer nga laer, Miqyaer nga laer, Miqyaer par uq nya-a siq, Miqyaer par uq nya siq arlawq. Teumirnae เส้นบางๆ laer hu-anr yawbaq baq laer arcav tiqcav jav taef jav taef nga aqnyir deuq arlawq. Miqyaer Miqyaer laer taef-aer nar yawlaeq yawca geujeq oe khawf Miqyaer laer taef daeqlaef gharduq-eu arlawq. Miqyaer-awr nae naeq saqdaq maqtser pav ni arlawq. Teumirnae aqdui teu arlawq taqshaq ni yawtser pav bi pav nya nga arlawq. Nymr paw-aer caf ma hae. Gui caf ma de arlawq. Daefpov daefpar-eu Kalizaq guiqlanq yawdzanr baqdanae Kali naeq-aer mqtav nuirluf-awr naef-anr ghaqler-eu aryaq za-euq ma arlawq. Teugar ter naq ma arlawq. Aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar arlawq, daefpov daefpar-euq ghaq arlawq, daefpov daefpar-eu ghaq teu pyeuflar-euq mirnae arlawq, aqdui ha naef saqdaq-anr ghaqler-eu arlawq, ghaqler-eu aryaq yataq nga. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr bae aryaq bifnaeq laf-eu. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur uqmov jawrler nar, Sanqpaq Yeqsur khawf aryaq bifnaeq nga lawr. Aqdui ha aqsur-aq uqmov jawr-ir nar, aqyawf ha aryaq bifnaeq nae gar bi mr-eu lawr. Nawr aqyuif teugar geuf de, nawr teugar haw de laer lawr. Nymr aqdui ha aqnyaf nyiq ghaq khawf aryaq ya khoer maqdur le mae lawr. Nawq hawkhof paw janr, nawq aryaq-aer paw paw jav laer lawr. Aryaq nar teu paw jav laer lawr. Aerkhawf aqdui ha arlawq, aryaq-euq uqmov jawr nar aryaq ya laer teugar mawrlar nga lawr. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-eu aryaq uqmov jawr nar aryaq-anr dzoeqdzaq mrnya nga laer khawf mawrmawr-a nga. Arlawq, teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov jawr nar aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq aryaq ya nga lawr. Arlawq, teukhawr laf ni aqdui ha arlawq guicav maqsiq. Saflar paw tsawrkhav khavlar-euq Kalizaq aqcawq-anr maeqbawq bif ngae, Miqyaer binoeq pov binoeq parlar-awr, naef sanqpaq-euq lanrju-anr nae bibuq-ir nya-eu mae. Arlawq, teunar aqdui ha Jarlif ardeuv 2 Morseq arlawq, deuvma 2 deuvyaq 24 26 aertaq arlawq. Teugar bae mawrlar khoernar, aqdui ha aqcawq bae maeqbawq bif ngae, Aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf teu aqcawq bae kurpyaeq nya nga, aqcawq bae bawq bif nya nga. Aqjeq mirnae teu nga aernar, Miqyaer aqdui ha bae binoeq dovle-eu, arlawq, garma bidanr-eu, arlawq, aqjox cawba nya paq nga laer Miqyaer panmaeq naeqlaf luf nga laer mawrlar nga teugar. Arlawq, teumirnae nawr ngar khawf aqcawq bae cawba ghaq pyeuf nya nga de, aqnyir deuq, arlawq, nawr khawf ngar khawf aqcawq bae guiqlanq sharnaeq, aqcawq bae maeqbawq bifnaeq nya nga de laer mawrlar nga, arlawq. Smq kawv tiqkawv, arlawq. Smq kawv tiqkawv nar, maeqbawq bif-eu ghaq hawr-eu bibuq ir mawf-eu ghaq, yawqha yawqha yaerdawq-anr ya narhaq geuf-awr, Saqdaq-anr ya lavtsoeq-eu mae. Yaqkov deuvma 4 deuv yasiq, aqjeq mirnae aernar, zaq-eu, za-euq aryaq heu tiqghaq tirghaq gharduq maqyuf dan nya-a. Yaerdawq-anr maqnar hageuf-aer Saqdaq-anr lavcoeq-eu-aq, aqkuiq kawqcae cae-eu gar dur-awr, yaerdawq-anr narhaq geuf-eu gar nae Saqdaq-anr maq lavcoeq nya-eu-aq, Saqdaq-euq lanrjm-anr pafler taq-awr yadaef-eu mae. Heughae arlawr, maeqbawq bif-eu hawr-eu yawqha yawqha, arlawr, yawqha yawqha aermawf jeq nar-aq, aryaq teu laer maqbif nya nga laer aer geuf nga. Nar-aq, gar ardanq bae gar pae aertaq nar-aq, yaerdawq guigui-aer Miqyaer nae tsoftsaf taq-anr nae yadaef nga laer khawf mawrlar nga lawr. Nar-aq, yaerdawq-anr maqnar hageuf nar-aq, naef Saqdaq-aer gar maq lavcoeq nya nga laer khawf mawrlar nga. Yaerdawq guigui-aer, yaerdawq gar dzaer jiv jiv jiv-aer aqdui haq maqsar noeq maqsar sawr ni tov daef nar-aq, naef Saqdaq aqdui haq-anr murjur jur-ar nya nga laer khawf mawrlar nga, arlawr. Nar teugar bae, aqnyir deuq lawr, teugar bae yawmuiq meuq-eu khawf nar, teugar bae teumirnae dawq jav. Yawqha yawqha Miqyaer-euq dawq mae, narhaq. Teugar de, arlawr, aqsur aqdui haq yawmuiq narhaq nar, aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, nawq-anr gharduq ngar Miqyaer-euq dawq narhaq dan nae geuf nya mae laq? Yawqha yawqha ya narhaq mae, aqnyir deuq arlawr. Yawqha yawqha narhaq, yawqha yawqha ya gui nga. Arlawr, yawqha yawqha arlawr teu ya mr jeq-a de. Or, ngar yufkav yur nya laer ngaq cawq nae mqbav Miqyaer dawqkhawq ghaq bi yur geuf dan ma laer tov-aer nae maqgeuf nya de, aqnyir deuq. Teubaqda mirnae, nawr ngar teu tsaqtsaq ni yawqha yawqha noeqtsaev nae tirbof ya gui, Miqyaer dawq ya narhaq nga. Arlawr, nar tiqdawq jav siq. Aqdui ha Miqyaer dawq bae maqghov-ir ni, naef Saqdaq bae deuv-ir nar, aqkuiq yawkaq kawv cae cae-eu gar dur mae laer-a de, aqnyir deuq. Arlawr, ghovshaw mir-a teudawq. Aerlef nar, Miqyaer-euq ghaq maqghov-ir ni aerlef nar, aqjox paq nga, aqkuiq-eu aqjox paq nga, maqtsaq maqjur ler ni kawqkawv teuv gar dur-a. Aqyawf-eu aqjox paq nga, yawqha-eu ghaq ghoe-awr nae naef Saqdaq nae deuv-ir nar, aqkuiq-eu aqjox paq nga, garma canlef dur nga, aqnyir deuq arlawr. Aqyawf ha-eu ghaq ghoe-a nar teu ghaq ghoe. Aerlef nar ngaq arbar nar teugar teudawq nar, aqgeu jeq mawrlar nga aernar, aqjox paq nga, aqkuiq-eu taiq paw nar, ใช้ arlawr รูปแบบของหมา lawr, แบบรูปแบบของหมา aqkuiq-eu saerjeuq, aqkuiq saerjeuq khoer yawr nae kawf cae cae-ir gar khoer arbar mawrlar nya, aqnyir deuq arlawr. Nar teumirnae aqdui ha deuq yaerdawq bae maqnarhaq nar, par-aer taq siq, yaerdawq bae narhaq geuf-awr nae maqmr caw-eu nar, naef Saqdaq bae maq lavcoeq nar khawf, aqyawf-euq lanrjawr bae pafler-eu tsawrhaq ghae nga laer lawr, aqnyir deuq. Teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq teu jayanr tiqjeq nar Miqyaer dawqkhawq siqnya, arlawr, Miqyaer dawqkhawq yagaq gar nae maqmr caw-eu, arlawr, maq lavcoeq-eu teugar teu mq ya janr-a, arlawr. Aqdui ha Kalizaq deuq nar, Miqyaer-euq dawqkhawq maqsiq nya nga laer gov navmaqtser-aq, Miqyaer dawqkhawq yagaq-awr Miqyaer dawqkhawq bae yajan gar nae maqmr caw-eu, arlawr, maqmr caw nar teu ghae naef Saqdaq-euq lanrjm-anr paf-aer nae yadaef-eu tiqjeq nga laer khawf mawrlar nga lawr. Siqnya gar nae maqmr caw nar ghae naef Saqdaq lanrjm paf-aer nae daef daef jawrluf nga laer khawf mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga, aqnyir deuq aqdui tsawrhaq yaq-anr lawr. Teubaqda mirnae aqdui ha tsaqtsaq ni yawqha yawqha, arlawr, yaerdawq ya povtser-awr, arlawr, ya narhaq geuf-awr nae, yamr caw nga laer, aqkuiq-eu saerjeuq maqzmq ni, arlawr, Saqdaq nae maqkawf cae cae ni lawr, aqnyir deuq arlawr. Aqdui ha Miqyaer dawqkhawq yaghoe nga lawr, aqnyir deuq arlawr. Dawq zmq naeq nar khawf iqbax sarpyaeq maqdaef lawr, aqnyir deuq arlawr. Dawq zmq-eu teu nar maqnya mirnae yawqjeq yawq khawf pov-ir nya arlawr, iqbax sarpyaeq maqdaef arlawr. อธิษฐานเผื่อยายหน่อยครับ ยายผมเจ็บขา อธิษฐานให้ยายผมได้ ให้เกิดหน้าด้วยนะครับ รายงานเรา โอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราท้ายๆ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่กล้าเนาะ กล้าเขียนขึ้นมาให้ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค จะไม่จับมาเลย Oekawv tiqkawv mae-awr. Oekawv tiqkawv nar jawr-aer taq ngaq-aer nar, Naef baqmaf-anr yawshaq yawdawr nae ghaqler nya-eu mae. Naef baqmaf-anr, aqdui Kalizaq deuq yawqghaq navluf-anr bae naef saqdaq tsov lof-a. Nar jaqshir lof-aer, nar jaqshir nar, aqdui ha naq lawqmur maqngeur nar video haw nar, gar yuf taq-awr nae mawq lof nga lawr. Ghaq baqbaq lar ngae jawr, kawv saef dzaq lar nae lawr. Aqdui ha yawqghaq navluf bae taef mawq lof-a. Nar naef saqdaq naeq-aer lawq, taqngaeq cawq. Naef saqdaq naeq-aer taqngaeq cawq le nyir deuq lawq, naef saqdaq naeq-aer ngaeq cawq nya de, aqdui ha tsawrhaqzaq lawq. Siqnya mawf-eu jeq, aqyawf-anr taqnarhaq. Aqyawf jaqmyawf-eu aqda pyeuf-eu mirnae, kharngaeq lar-eu jeq jaqmyawf anr-eu mae. Teugar taef nar nar, aerle nar aqdui ha saqdaq naeq-aer ngaeq cawq nar, boermawf lawqmur-aer aer nya nga nae, boermawf nyir paq sarma maqngeur nar khawf, ghawqmya jeq-aer lawr nyir deuq lawr, khof-ir lawqmur sar ngae aqcawq tiqjeq paq lawr-ir mae lawr. Lawr-ir saer-ir-eu nar, armawr, aqyawf-euq armawr khof-ir dovle khoer lof-aer lawqmur sar-ir-eu laer lawqmur lawr-eu maqdov le minav nae laer sar-eu lawr le. Aqcuiv armawr paef paef nae mawr nar sar-ir mae lawr. Nar heugar nae, heugar nae tiv paw-ar nae khoer maqler khoer zeur nga nar. Teu khawf aqyawf naeq-aer ngaeqcawq tiqjeq pyeuf nga. Aqyawf bae tanqsar-eu, aqyawf bae ghoe-eu arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf bae maqnarhaq ni lawr, aqyawf nar jaqmyawf aqda laer myanr taq. Jaqmyawf aqda aernar dawrcoeni nae nar jaqmyawf myawf coer-eu, jaqmyawf myawf-eu jaqmyawf taef anr laer aer nya mae. Yawtsaq yawdawr maqanr ni jaqmyawf taef anr ghaq laer aer nya mae. Uqcif nav-anr maqtsaev ni aqdui ha Miqyaer zaq-anr iqbax taqluf-a laer aertaq yaq nyir deuq-aer lawr. Jaqmyawf myawf-eu, jaqmyawf myawf-eu ghaq. Aqdui ha jaqmyawf myawf nar, jaqmyawf bimyawf nar, tsaq-eu jeq maqya mya lawr. ถ้าเราโดนโกหกก็คือเราไม่ได้ความจริง arlawq. Jaqmyawf bimyawf nar, aqdir mar pyeuf-eu jeq khoer maqsiq lar mya lawr. Teumirnae jaqmyawf myawf-eu ghaq-anr bae taqghoe-ir arlawq, taqnarhaq-ir arlawq nyir deuq. Aqdov geu nawr. Dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma lawr. Oe ur-anr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar mirnae guiqlanq huiq ma arlawq. สวัสดีค่ะอาจารย์ arlawq, สวัสดีนะครับ arlawq. Arvi arlawq, arvi arlawq, น้องวี arlawq, สวัสดีครับ dawqcawq puq ma. สวัสดีค่ะ arlawq, สวัสดีครับ dawqcawq puq ma de arlawq, สวัสดีทุกคนนะครับ yawqha navluf bae dawqcawq puq ma. Ok, guiqcaf maqsiq. Aqdui kharmawf-eu arlawq, siqnya paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr-anr yaerbof lafkhoer boftaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr siqnya ngae, puirpyaeq-eu jeq za-eu mae. Kalizaq Kali-euq lafkhoer baoq za-euq ma. Jaqmyawf-aq naef saqdaq-euq baoq mae. Yawtsaq yawdawr-aq Kalizaq-euq baoq ma. Teumirnae aqdui ha nyir deuq, aqdui ha yawqha navluf yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr aernar yaerbof teu nga. Yaerbof teu nar yawtsaq yawdawr laer kurtaq nyir deuq. Aqdui ha puirpyaeq jeq za mawf nar yaerbof yaghoe nga. Naeq-anr bae narhaq-ir maqngeur-eu, maqngeur nar nymr khaq nar dovdov-anr laer jav mae lawr. Aqdui ha maeqhu paw teumyav nan jeq ghae nar maqsiq laer bi khawf-ir mawf nar lafkawv lafmur lawr. Teu nar naef saqdaq mae narhaq-eu jeq pyeuf nga arlawq, aqdov arlawq. Lafkawv haw-awr lafmur, nar haw ma, lafkawv lafmur haw ma. Maqhaw maqhaw nga arlawq. Ngar lafkawv tiqpov bi haw haw-iq arlawq. Ba, tsermyawf arlawq, tsermyawf, tsermyawf, tsermyawf nae arlawq, tsermyawf nae bi haw-iq arlawq, ngar nae lawr lafkawv, aqyawf lafkawv haw nya laer aer, nar khoerngae nar Miqyaer maqsiq nya mirnae bi haw haw-iq arlawq. Nar aqyawf nae ngaeq-eu khoer hmq baoq-anr nya, baoq-anr ghae khoer nar aqdui ha bae bi sharnoeq-ir lawq, aqmyan khawf lawr. Aqmyan maqngaer ni, maqngaer ni sharnoeq jawr lawr. Aqdir nymr keuvni tiqpov nar noeqdov lar deuq. Nar noeqdov lar nar maqmuiq jir jaq beu. Nar khofmya pov khoer tov maqghae mawfnya laer tae noeq nar arlawq. Teumirnae aqdui ha tae bi haw-ir jawr nar, ngeur maqngeur lar khawf khoer kawv taef sharnoeq-ir mirnae ngeur lar beu tiqpov nar. Teumirnae lafkawv bi haw deuq aqnyir deuq saflar paw bae, yawqha yawqha-aer ma lawr. Iqdir paw nya nya aryaq nya nya. Nymr keuvni tiqpov nar noeqkawv lar le arlawq. Aerkhawf Miqyaer aqdui ha Miqyaer siqnya mirnae aqdui ha hmq nmr teu nar maqpar aryaer maqpar taq-eu taq nga lawr. Aerkhawf saflar bae tiqjeq paq tae kawv nyiq lar nya nya aqjeq nyir deuq lafkawv teu haw arlawq. Nawr maqhaw haw mirnae nga lawr. Ngar maqbi haw haw nga lawr. Ngar bi haw teugar tiqpov maqbi haw haw. Aerkhawf tiqpov bi haw haw khawf khoer nyiq nyir ghae lar nya deuq tiqpov noeq lar ngae lawr. Saflar bae taecuiv bae tae nyiq lar nya aqnyir deuq. Teumirnae lafkawv haw teu khawf aqdui ha bae Kalizaq deuq bae nuima gheu pyawr nya le. Nar nawr lawrcif tawq haw maqnga laq? Maqtawq laq? Lawrcif maqtawq haw nga lawr. Aqcawq ha nar toer aqjeq ghae lar nar toer lafkawv lafmur bi haw-ir mr mae laq? Teu nar garkawv siqnya khoer aer ma. Garkawv siqnya-eu ngar nar tsermyawf arlawq. Tsermyawf deuq nar, ngar tsermyawf deuq nae jawr mirnae tsermyawf deuq khawf deuq jawr-a. Lafkawv bi haw-a. Aqyawf ha zaqdeuq arlawq, ngar khaqdeuq nae jawr maqjawr mirnae teu nar maqsiq nya nga lawr, maqmawr haw nga lawr. Aerkhawf caermyawf nar mawr haw-iq. Aqyawf ha nar arpoeq pyaq nar nar sheuq-ir mae. Mawrpiq lawr. Sheuq-ir nae nar aqjeq ghae nga laer aer-awr nar, nyiq ya lawr nga, teujeq ya lawr nga laer taer ngae mae. Nyirpaq sarma jawrgar sheuq-ir nga. Nyirpaq sarma ardui ha khaq le dur mae narhaq nar lawr. Ngar mawr haw ngae nar, pirti janr nae kharngeur jeq biq mae. Lawr or bae lawr biqdov biqdov lawr. Taef narkhan paw coer teu biqdov-a. Teu nar nmr mawq khawf-ir-aq lawr, aerkhawf mawr-eu lawr. Ardui ha narhaq ngae ardui ha khaq yaf le dur mae aqjeq khawf lawr. Ngaq kawv tiqkawv-ar lawr. Aqcawq-anr cawba nyani daefzir muiq-awr yamaeq nya-eu mae. Saflar puirpyaeq-eu guiqlanq, guiqlanq-eu gar heu-aq, ghawqshaq gaq-awr or-eu maeqnya-awr, nanqyuni gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr ngaeqnya-eu tsawrhaq mrnya-eu mae. Heulof-aer mr-eu-aq, khoerpaw heupaw-aer darmae maqmae ir-aer, maeqtsaf ghaenya-eu uqtaf, yawawq garnae, yawawq garnae yawqyif, yawawq garnae yawzif garma mae. Arlawq, heu nar-aq, aermawf-eu jeq nar-aq, ardanqbae-anr nae siqlar-eu nar-aq, aqcawq-anr dzaq-eu ter maeq-ir ngae-aq, yawqhar yawqha dzaq-eu ter ya lavshawr nga. Yawqhar yawqha, yawqha mawrdo yawqha, yawqha nuima saflar yawqha, arlawq, nuinoeq maqmuiq jeq ha ngeur-eu teu nar, maqngeur nar khawfni dzaqdzawr dawrdzaw jeq ha ngeur teu biqdzae jir-awr nae yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu lafkhoer yamr-ir nga. Heulof maqmr-ir nar, aqdir aq dzaqdzaq mr-ir, aqjeq ghae khawfni, khoer-aq, Miqyaer nae oe-euq maqngeur lawr. Naef saqdaq-eu baoq haer nae zmq-ir-eu haeq nar, khoer Miqyaer nuidav dav ngar laer khawf mawrlar nga lawr. Nar, yawtsaq yawdawr, yawtsaq yawdawr jeq taef-aer yangaeq nga laer khawf mawrlar nga lawr arlawr. Ngaeq-aer nae Miqyaer maqtsaq-eu jeq, Miqyaer nuima paelar paq-aer maqngeur khawfni arlawr. Aqdir aq tiqpav navnav nmr, nuima paelar laer khawf baw mya, ngaq-awr baw mya arlawr. Nuima paelar laer khawf baw mya, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf ni-aq, aqdir aq dawq ngaeq ngaeq heu, aqjox-aer nga aernar heugar, heulof-aer durni, khoerpaw heupaw-aer darmae maqmae-eu laer aer teu nar, nawr uqjir taeqmyaq laer janr haw ma. Laer darmae mae laer janr janr, uqjir taeq ngae la, uqjir taeq ngae, uqjir taeqmyaq haer nae, uqjir taeqmyaq haer nae laer darmae maqbi mae-ir ni janr ghanrcae kaq-anr lawr. ให้อยู่ตรงกลาง la. Nar, darmae maqmae ir-aer arlawr, maeqtsaf ghaenya nga laer aermawf nga. Aqdir aq mawrdo lafkhoer baeqhu ter lavshawr nae aqcawq-anr maeq-ir ngae tiqjawr lawr. Nar, darmae aqjeq mir maqmae nga aernar, aqdir aq maeq-ir ngae Miqyaer-euq baoq mawrlar nga. Nar mir-aer darmae maqmae-ir nga laer aermawf nga. Nar aqdir aq daefzir maqshawr gar aqcawq dzaq-eu ter maeq-ir, heulof ghae nar darmae mae-ir nga lawr. Miqyaer nae maqtsaq nga lawr. Yawqha maqshawr gar aqcawq maeq-ir mir-aer, nar heu mir-aer, yawmuiq muiq laer aqcawq-anr maeqmaeq-ir siq khoer yawqha mawrdo-anr dzaq-eu ter ya lavshawr nga laer khawfni heulof-aer dzawgeuf ma, aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Yawmuiq mir-a de laer, yawmuiq mir-a de laer laejae-awr, laejae-awq, guiqlanq huiqma de arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr. Nar, dawqshawq puqmar saqlaq-awr jer, yawmuiq, yawmir navluf narhaq luf ma de. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nawqha yawmir navluf taef narhaq naeqlaf mirnae laqkhaq shaer mya de arlawr. Ngaq ya lar mir-a nawqha taef narhaq naeqlaf luf mirnae, ngaq ha ngaeqlaeq tmr naeq nar khawf iqbax sharpyaeq ma de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ngaq ha noeqkhanr maqdanr ni ngaeqdov jeq nar, iqbax sharpyaeq ma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Maeqbof-aer tsaf ma. Tov mae, nymrcif nar smq kawv tiqkawv oe jir mae de arlawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Smq kawv tiqkawv aqyuif aqnyir deuq, smq kawv garkawv kawv ma. Smq kawv tiqkawv nar, aqcawq-anr puirpyaeq-eu ardeuv artiv aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqcawq-anr puirpyaeq-eu ardeuv artiv. Nymrcif ardeuv ha dzaw-eu garkawv nar, aqcawq-anr bae puirpyaeq-eu garkawv aqyuif aqnyir deuq. Puirpyaeq-eu aernar, saqluf-eu khoertav-anr bae bi oedov arlawr. Saqluf-eu Nar khawqmya jeq-anr bae aer nya nga lawr nyi deuq arlawq. Nar saqluf-eu jawrduq-anr bae jawrluf-eu tsawrhaq bae sheuqdov le-eu aerkhawf aer nya nga nyi deuq arlawq. Teu aqcawq mae burpyaeq-eu ardeuv artiv teu aqjeq jov la laer aer da ghawqlar ma tiqjeq sar tiqjeq. Puirpyaeq-eu guiqlanq gar mr-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr yasiq nya-awr, ghawqshaq gaqnya-eu, yarkhaq maqdar-eu, narhaq coer-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae arlawq. Teugar bae teumya dawq jav. Aqcawq mae puirpyaeq nya-eu tsawrhaq arlawq, puirpyaeq-eu gar teu mrnya-eu tsawrhaq ardeuv ha bae arlawq, aqkaq-anr cae nae mawrlar-eu khoernar, puirpyaeq nya-eu tsawrhaq nar, teu nar maqmawr nya siq. Aerkhawf aqma Nancy bae mawrlar nya arlawq, aqma Nancy saqlaq, aqma maqlor lawr, aqma maqlor lawr, aqma maqlor gar yaerdawq khawf nymr jawr-eu aqma maqlor bae noeqmawr nya. Aqyawf nar puirpyaeq-eu lafsawq-anr arlawq. Ardeuv ha dzurli dzur nya pyeuf ngae khawf, ghawqmya jeq narhaq lar narhaq lar-eu mae lawr. Ardeuv ha bae cawba jeq pyeuf-a de arlawq nyi deuq arlawq nar, ghawqmya ghaq khawf aqma jawrgar oe oe-aer garkawv ja naeq lar-awr nae arlawq nar, garkawv khoer nae arlawq bi sheuqdov le-eu arlawq nar ghawqmya jeq nar, aqyawf bae mawr maqlar jeq jeq mae nyi deuq arlawq. Ngaq-euq daefzir gharduq nae lawr, aqcawq bae teu nar maqmawr-ir nya. Aqjeq mirnae nar, lafnyir pawkhawf teu nar maqjawr mirnae paq, lafkhoer paw nae daefjawr mirnae paq. Aerkhawf aqyawf bae mawr duq lar jeq jeq mae. Yawtsaq yawdawr arlawq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq yapyeuf-eu nar, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yapyeuf-a arlawq. Teu ya anr-eu lawr. Aqcawq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-eu nar, ghawqshaq gaq-eu nar, aqcawq bae yarkhaq dar-eu maqkhawr-eu, or garkawv gaq nar nar taf laer dar mae lawr. Aqdui aqcawq yaq nar yawkhawr mya lawr. Maqnar haq jir ni taf laer dar tsaev-eu lawr. Taf laer dar tsaev mae, or tov nar ghae mir-a teughaq laer yawkhawr mya lawr. Aer maqnga laer lawr. Aer maqnga, aer maqnga, aer maqnga laf, aer maqnga laf laer teu aer yawkhawr mya lawr. Teumirnae aqdui ha deuq ya narhaq coer-eu tsawrhaq laer par ya siq. Teugar lawr, ya narhaq coer-eu tsawrhaq yapyeuf-a, yapyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui ha puirpyaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu teu, teumya jeq nuima yale hmq taq nga nyi deuq arlawq. Or coer-eu, yawtsaq yawdawr, yarkhaq dar-eu maqkhawr. Or coer-eu khoer nar ya narhaq coer nga, aqyawf ha garkawv ja nga. Ur laer ja nga lawr, yawqha khoerjeq khoerjeq pyeuflar de laer ur laer ja nga. Tiqghaq baq nar gharduq nar tiqlaf garkawv ja nga. Nyi deuq garkawv ja, aqyawf nuima lafkhoer anr khoer ja dovlef-eu lawr. Nar teumirnae aqdui ha deuq sharsuq ni ya narhaq coer tsawrhaq yapyeuf nga. Or-awr nae narhaq coer-eu tsawrhaq yapyeuf nga lawr. Nar narhaq-awr nae, narhaq aer nga laer tov nuir nuir jawr nae bi ngaeq jir tov taef maqnga siq arlawq. Gar jav siq hawr nawr tiqjeq sar tiqjeq. Teumirnae aqdui ha dzawgeuf lar ma. Nawr ngar maqaer dzawgeuf lar ma. Aqdui ha puirpyaeq-eu tsawrhaq pyeuf nya ni lawr. Aqdui ha laejae lar haw ma nyi deuq arlawq. Aqdui ha haw tsaf ma. Aqjeq jov laer, dawqtaq deuvma 18 deuv 23 lafkhoer nar, garkawv maqgaq-eu minav-aer aerkhof-eu tsawrhaq arlawq, daqga lar paq-aer ghae-eu aqdzawq argan dur-eu mae. Garkawv siqnya-awr, gardzaq sawq, Jarlif ardeuv dawrcoeni aertaq. Aerlef nar dawrcoeni ngaeq mya de arlawq, Jarlif ardeuv teudeuv nar. Yawmuiq mae garkawv maqnarhaq minav-aer nar, maqnarhaq jir minav-aer arlawq dar-eu tsawrhaq nar, aqdzawq argan lar tiqjeq nar, aqdzawq argan dur nga jeq arlawq. Daqga lar garkawv maqnarhaq jir minav taf laer tae ngaeq ler nae aqyawf yarkhaq dar. Aqdzawq argan nga laer aer nga dawrcoeni ngaeq taq nga heugar arlawq. Teumirnae nyi deuq arlawq, yaerbof Jarlif ardeuv teu nar, ardeuv ha bae arlawq yagui ngae narlar nar, ngar khawf ghae jeq mir-a laer noeq-a. Ardeuv ha bae toeqmaeq jeq pyeuf nga lawr nyi deuq arlawq. Nawr keuv dawr. Tiq arlawq, garkawv narhaq tser-awq. Bi cawba mawf-eu tsawrhaq khoerghaq-euq garkawv yawmuiq paq-aer narhaq tser-awr nae boftaq-awq. Aqyawf-euq hawr-eu aqyawf paeqyaq-euq garkawv khanq, huiqlanr, khanqlanr ngae naeq-anr lawr-eu hawr-eu, nyirpaq savma-anr ghoe-eu nymrjir lafkhoer iqdaeq iqcae hawr-eu khof-awr ghawq-eu aqjeq aqsurghaq aqmyan aqjox-aer aqgar armyavni, heutiv-anr gardzaq garkawv sawq-eu laer maqghae ni narhaq tser-awq. Tiqghaq nav-aq garkawv maqdza dov jir ni khawf pyeufnya-eu mae. Aerkhawf, garkawv kharnar khaqtser nya-eu lof-aer narhaq tser-awq. Dawqdaq deuvma 27 deuvyaq 23, yawqha-euq yawrmaf aqjox-aer pyeufluf-eu nga laer yawmuiq-aer siqnya-awr, mawrner mawrmaf-anr yawmuiq paq-aer bosav-awq. Aqlawq, aermawf nar, Garkawv uqshoe ba aer lo lawr, uqshoe ba gar nae oe tsaf mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Narhaq-awr nae taef-aer aqyawf ngaeq myanr naeqli tiq lav nyiq lav ngaeq-awq lav-ir ngar khoer aqdir aq, narhaq-eu myaqdzaeq laer aer nga laer-aq, aqyawf-anr aqgeu jeq aqjox la, aqjeq mirnae heulof pyeuflar laer aqyawf-anr maqpyaev tser nar khawf ni-aq, marmar narhaq taef nga khoer, aqyawf ngaeq gar narhaq taef nga nae nar-eu, khoermirnae heulof maqghae ni aqjeq bi cawba jeq jav nga laer aqdir haq ya narhaq tser nga arlawr. Nar, gardzaq garkawv arlawr, aqjeq mirnae heulof pyeuflar laer lawr. Maqngeur nar, iqdaeq iqcae dov-eu heulof ghae-aer lawqhmr teu aqjeq mirnae ghae lar laer arlawr. Nar, dawqdaq deuvma 27 deuv-a 23 heugar khawf ni aertaq nga arlawr. Yawr yawqha-eu arlawr, yawrmaf aqjox-aer pyeuf-eu nga laer yawmuiq-aer siqnya-awq laer. Aernar, heu nar beu, saqlaq deuq-anr khawf aer nga lawr, Kalizaq deuq aqjox ghae nga laer yasiq nya nga. Puqzaq deuq lawr aqjox ghae nga, aqjox daefluf nga, heujeq pyaeq aqjox ghae nga laer yasiq nya nga, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Aqdui ha teu garkawv teukawv nar aqdui ha bae arduq artev khoer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-a, aqnyir dawq aqdui ha tiqghaq paq nav gharduq aqdui ha lafsawq anr-eu baqda mirnae tiqghaq paq arlawr aqdui ha bae maeqbawq sarbawq lar tsawrhaq tsawrhaq. Or ngar tov ghae nya ler, cawq-eu ngar tov ler ghae nya ler, bawqgawq-eu ngar tov ler ghae nya ler laer aerlar-eu tsawrhaq dzaw nar, aqyawf-euq nuima lafkhoer byuq nmr-eu khoer aqdir ha-anr tsafgaq dzawrgaq naeqlar jeq pyeuf nga lawr. Aqdui ha bae teu-aer tsafgaq dzawrgaq lar-eu tsawrhaq dzaw nar, aqdui ha yamr jeq nar teugar aertaq lof-aer boftaq-eu garkawv narhaq caer-eu, garkawv narhaq caer-aer khoer nar aqyawf ngaeq gar khoer aqdui ha sharnoeq-eu arlawr, sharnoeq-eu nar tserpav bipav-euq nar, narhaq caer-eu teu nar, aqdui ha narhaq-eu dawq khoer hmq khawf jav jav nga, aqnyir dawq narhaq-eu dawq khoer nar, maqsiq lawr, tov ler ghae-a laf, tov ler ghae-a laf laer nar yawjeq majeq zaq-anr bae ciqcaev ma. Arlawr yawdawq hawq nymr jawr zaq teu lawr. Tiqpov aqnav nar yawqha aqjeq ghae laer yawqhar yawqha mawq ghovshaw nya. Nar teumirnae aqdui ha narhaq-eu dawq khoer hmq jav jav. Nawr nuima paer-eu teu aqcawq nae bi diq-a laf. Maqngeur nar aqcawq nawq-anr aer doer lar laf. Maqngeur nar nawr aqcawq bae tiqjeq baq zanr-ir laf laer ghawqmya jeq tov ni narhaq naeq-a. Nar aqyawf ha aer dovle mae. Ardanqbae nar aqyawf ha maqsiq nya-eu beu, aqyawf aqjeq ghae laer lawr tiqpov nav lawr. Nar aqdui ha teumya dawq ngaeq dovle ngae, or tov ghawqmya aqyawf tsaq-eu laer aernar, aqcawq ngaq-anr bae diq lar le laer aer dovle mae. Zaqdeuq de tov ya arlawr. Nar teumirnae aqdui ha gardzaq garkawv maqngeur nar aqcawq bae maeqbawq sarbawq ngae, maqngeur nar aqcawq garkawv sawq ngae tiqjawr, aqdui ha yawmuiq maqya narhaq nga, aqnyir dawq. Yawmuiq ya narhaq nga. Nar narhaq tser haw nae tser mr haw gar gar nae oe laf tov ghae-a laf laer aqdui ha aerkhawf dawrcoeni aer le nar, tiqjeq dzaq nar yawqha-eu nuinoeq taef maqngeur. Miqyaer ya narhaq nga, Miqyaer-eu lafkhoer paw lawr, ngar jov ya narhaq le, ngar jov ya ngaeq-a le. Toer janr ma arlawr maeqmyaq nar ngar nar lawr aqnyir dawq lawr. Nar narhaq tser haw nae tiqghaq paq nar gharduq nar, yawjeq majeq aryamq teu nar maqjav nar lawr. Maqbi ngaeq jir khawf kharngaeq taq-euq khoer hmq yawmuiq maqya nyaef nga, yawmuiq maqya tser taq nga. Nar heugar nae ya aernaeq nga nar lawr aqnyir dawq lawr. Teu nar aqdui ha mr paeq ghae jeq nga lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqjeq aqjox-aer janbanq janlaeq taq-euq nga laer haw. Nymr pov nar nyiq kawv tiqkawv nar, aqyawf ha nae ngaeq-euq khoer hmq, aqyawf ha nae mr dovle-euq khoer hmq, aqjeq janbanq janlaeq taq nga laer, aqdui ha yawcawq tser dovle nya nga. Ardanqbae nar aqsur aer lof-aer, garkawv nar narhaq tser-eu, narhaq tser-eu ghaq nar nymr pov nar, aqjeq janbanq janlaeq taq nga laer, yapyaev tser haw le nga. Yayawr-aer kali nga siq lawr. Khoernar aqjeq aqjox nga aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf huiqlar ngae, dzaw-euq jeq, puq haw mawr haw-euq jeq hawr-eu zanrsanrkhof-eu baqdanae janbanq janlaeq taq-eu jeq jav nya-eu mae. Teu aqdui ha tsawrhaq yawqghaq navluf janbanq janlaeq-eu jeq jav nya nyir dawq. Dawrcoer le nar lawr, aqdui ha sarkaq maqngeur nar jawrduq jawryar maqngeur nar puq haw mawr haw-euq teumya jeq jav gar, aqdui ha zae mawr haw mirnae aqdui ha-anr bae jan-ir nya nya, aqdui ha-anr bae ghovshaw-ir nae maqnoeq maqdov-aer noeq lar nya. Yawjeq majeq, yawjeq majeq ngar toer taev noeq haw-iq haw ngae baq, Miqyaer ngaq-anr bae gaq-eu teu nar ngar yawmuiq jeq mrnaeq mirnae gaq nga. Ngar yawmuiq jeq maqmr naeq nar Miqyaer ngaq maqgaq nga laer toer noeq haw-iq. Teu ngar nae janbanq janlaeq, janbanq janlaeq taq nga teu. Nar aqdui ha tsawrhaqzaq deuq nar aqdui ha aqma deuq nar aqma da deuq nar tov aer maeqnaeq mae lawr tiqpov nav lawr. Or nar yawmuiq maqjanr mirnae maqpar gaq ma. laer taef-aer mae lawr. Haeq lawr, maqnoeq maqdov-aer, aqdui-aq tsawrhaqzaq ni janr-eu deuq ngaq bae janbanq jantaeq janlaeq taq-awr nae ghovshaw laeq taq jeq. Tsawrhaqzaq toer taef janrnaeq laf mirnae, nawr maqmuiq mirnae, nawr ngaq toer maqjanr naeq mirnae cawq maqpar cawq ma. Nawr ngaq toer maqjanr naeq mirnae maqpar gaq ma. Nawr jawrjeq jeq mirnae maqpar gaq ma laer-eu teudawq deuq zaq-anr bae binoeq-ir nya. Ngar yawmuiq jeq maqjanr mirnae ngaqma ngaq-anr bae maqgaq nga laer lawr. Nar Miqyaer siqnya lar ngae, or, ngar yawmuiq jeq maqjanr mirnae Miqyaer ngaq bae maqgaq jeq nga. Laer noeq lar-ir-a. Arlawq, teu janrbanq janrlaeq taq-euq laer siqlar nga lawr. Teugar lawr, teubaqda mirnae, aqdui ha aqyawf ha garkawv shaq garkawv ngaeqdov lef ngae tiqjawr, aqyawf aqjeq janbanq taq nga laer ya hawdov nya nga. Nar par guicaf nar, yawjeq majeq, arlawq, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq aqda, arlawq, maqmuiq-eu yawdoer mirnae, Aqda Miqyaer-aq yawmuiq yawshawr mae laer aer-eu gar maqjan coer-aq, janbanq janlaeq taq-euq heu-aq, jaqmyawf pyeuf-awr naef Saqdaq-anr jawrduq biftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaerbof yaerdawq-euq yawtsaq yawdawr-aq, shiqshaq hawr-eu mirtsaq hawr-eu Saqdaq-euq jaqmyawf-anr ghaqler nya mae. Teu yawjeq majeq teu nar aertaq khoer nar, aqdui-aq tsawrhaqzaq teu nar Miqyaer maqsiq nya ngae, aqda jirbaq dawr yapir dawr jawr mae lawr. Nar yawqha aqda teu yapir dawr jirbaq dawr nar yawqha zaq-anr diq mae lawr. Nar yawqha zaq-anr diq teu nar yawqha zaq nar zaqdeuq nar tov noeq-ir nga, or, aqda nmr maqmuiq nga laer lawr. Nar teumirnae aqda laer aerdov lef nar, aqda Miqyaer laer par aerdov nar, aqda-euq aqbar mawf-ir-a. Aqda aqbar mawf-ir-a. Nar teumirnae aqda-anr bae nuima maqtaq coer gar aqda Miqyaer laer aerdov lef ngae, Miqyaer bae nuima maqtaq coer-a. Nar teu ghovshaw banq nar janbanq taq-ir nga. Janbanq janlaeq-a nae ngaeq nga laer mawf-a nga. Miqyaer siqsiq jir maqngeur gar, Miqyaer siqsiq jir maqngeur-a. Miqyaer nar mirtsaq-euq lafkhoer jawr-eu Miqyaer maqnga. Miqyaer aerlef nar, Miqyaer-aq mirtsaq-euq tanqkhawr-euq lafnyir jawr-eu teu, Miqyaer-aq iqbax-euq lafkhoer maqjawr nga. Miqyaer iqbax-euq lafnyir jawr nga. Iqbax ghaqler nga. Teumirnae aqda mrluf teu nar iqbax nga. Nar aerkhawf Miqyaer nar iqbax maqanr nga. Teumirnae Miqyaer hawr aqda teu maqdur ler-a. Aqda Miqyaer hawr aqdui aqda tsawrhaqzaq aqda teu maqdur ler-a. Arlawq, paq-ir tsaf ma lawr. Aqda Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer janbanq janlaeq nya-eu la? Arlawq, Aqda Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer janbanq janlaeq nya-eu la laer. Teu yawmuiq nya de. Arlawq, kharnawv ardawv Tivmorseq gui gar tiqpov arlawq, aqdui ha sharnoeq-awr nae cawtser haw khar-eu aqnyir deuq, ngar aqgeujeq janbanq taqnya, aqgeujeq janlaeq janlaeq taqnya laer lawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer cawtser lar khaq-eu arlawq, ardawv Tivmorseq gui jir ghaq de. Tiqpov par gui ma siq arlawq. Aqda Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer janbanq janlaeq nya-eu la laer aer gar nae arlawq, tiq, maqgaq-aer byae-awr maqhaw pir naeqlaf-a. Teu aqdui ha ngaeq-eu mya. Garkawv tiqjeq maqkeuv lar nar, Aqda Miqyaer-euq ngar maqgaq ngar, tiqjeq maqhaw pir naeqlaf ngar laer. Aqkuiq-aer jir kawv lar khawf, tsawrhaqzaq la dawq uqdov coer lar lawr. Nar nyiq hmq tiq hmq, nyiq jeq tiqjeq, maqmuiq-aer nuima paer-awr iqbax maqpyaeq-a. Arlawq, teu nar, Miqyaer dui ha-anr bae iqbax maqpyaeq-a laer jirjaq aer nga arlawq. Miqyaer bae janbanq taq lawr. Aqdui ha maqmuiq ngae, Miqyaer dui ha-anr bae iqbax maqpyaeq naeq nga lawr. Teu janbanq taq. Nawr ghae haw ma. Nawr ghae haw ma. Miqyaer ngaq-anr iqbax maqpyaeq naeq-a nga laer lawr. Nar, smr tiq hmq, smr jeq tiqjeq, mr-awr shar-eu mirnae taef-aer hageuf naeqlaf-eu mae. Uqshoe ba aer lof mae deuq. Mr shar-euq mirnae yawmuiq jeq janrnaeq laf nga. Ngar yawmuiq jeq maqjanr nmr, Miqyaer la yawmuiq jeq maqjanr naeq laf laer aermawf-eu pyeuf nga arlawq. Aqdui ha tsawrhaq-euq khawkhaeq nae Miqyaer bae dar-aer taq nga. Mae. Mawf ngae dawqpae maqjawr-aer maqcawba naeqlaf-a. Loqlar ngae, aqdui ha mawf-eu jeq javlar ngae, aqdui ha loq-eu jeq javlar ngae, Miqyaer dawqpae maqjawr-a. Miqyaer dawqpae, ngaq-euq dawqpae maqjawr nya, aqgar jawr nya, urpav garmanr kaq gar jawr nga laer noeq nga lawr. Teu khawfni janbanq janlaeq taq-eu tiqjeq pyeuf nga aqnyir deuq arlawq. Ngar, yawmuiq jeq maqbi ya-aer, maqmuiq-eu jeq bi ya naeqlaf-a. Arlawq, tsawrhaqzaq-eu dawq of taef nga dawq of dov-eu arlawq. Janbanq janlaeq taq-eu arlawq. Kov, aqdui-anr laqkhaq cae caer-aer maqbi daef mawf-a. Nuima bae deuq lar paq-aer da Miqyaer navni doer-a jeq arlawq. Miqyaer navni doer nar uqduq maqpar tanq-a nyir dawq arlawq. Teu nar janbanq janlaeq taq jeq pyeuf-a nyir dawq. Miqyaer nar, aerle nar aqyawf tsawrmyanr nar Shalom, Yahweh Shalom. Nuisar bif-eu, nuisar of-eu Miqyaer laer aertaq-euq aqnyir deuq-ar lawq. Teumirnae teu dawq teu Miqyaer teu laqkhaq maqbi caer ni bidaef mawf nga laer aer teu Miqyaer-euq tsawrmyanr naeq dawrnaq jav nga. Teumirnae siqlar nga, jaqmyawf nga laer. Jaqmyawf nga laer jawrbawq janlaeq haq nga laer dawrcoeni byacaevni mawr-ar nga lawr. Aqyawf tsawrmyanr nar laqkhaq caer-eu nuisar of-eu Miqyaer nga lawq. Teumirnae dawrnaq jav nga de lawq. Siq, nuima maqmuiq-aer yawzir zir-aer, yawzir zir-awr daeqlar-eu mae. Nuima maqmuiq ngar jer Miqyaer. Nuima yawzir zir laer ghae-aer nae daeq-aer taef daeq-ar nga laer aer geuf nga aqnyir deuq-ar lawq. Nar teumirnae aqsur aqmaq kaq-ar lawq, tov noeq nmr tsawrhaq nar khawfni noeqpov noeqpar-awq laer aernaeq mawf mya aqnyir deuq-ar lawq. Miqyaer nar tov-aer Miqyaer maqngeur aqnyir deuq-ar lawq. Tsawrhaq-euq saevdzeuf mawrlar nya, tsawrhaq saevdzeuf nuima yawzir nae daeq ler laejae-a. โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ Yaer, dawrcoeni maqjanr-aer maershuir shuir naeqlaf-a. Maershuir shuir Miqyaer pyeuf-ir nga lawq. Teu nar janrbanq janrlaeq taq jeq pyeuf-a. Janrbanq janrlaeq-aer byacaev mawr-ar nga arlawq. Ghoe, tiqkhaeq tiqjeq-aer povpov lavlav-aer yawduq maqbaw-a. Or, Miqyaer-aq tiqsiq jeq bae jan lawnmr-aq, Miqyaer-aq jan lar paq ghae Miqyaer maqngeur nga arlawq. Ghoe jeq, teu ghoe jeq bae narhaq lawnmr arlawq. Aerkhawf aqnyir deuq arlawq, teu ghoe jeq nar dawrnaq-ir jav-eu arlawq, Miqyaer bae janrbanq janrlaeq taq-eu aer khoer nga. Aqdui ha yawqghaq navluf tiqjeq maqngeur nar tiqjeq jav taef-a laer tov jan ma. Teu ghoe kawv nae aqjeq nyir deuq, aqteu deuq ghoe kawv teu aqdui ha yawmuiq mae arlawq, cawtser haw nae Miqyaer-euq yawshaef jeq-anr bae, Miqyaer-euq nirshaq-aer bae khawf nar Miqyaer tov ghae Miqyaer maqngeur nyir deuq arlawq. Ircaf maqdeq arlawq, nymr arlawq, teumya kawv dzaeqlar taef ngaq deq arlawq, nyir deuq arlawq, nymrcif nar nyiq kawv arlawq, nyiq kawv gar nae arbaca laer jav nga arlawq, nyir deuq arlawq, teumya kawv nar jir mae deq arlawq. Teumirnae guiqlanq sharshawr jeq jav nar khawf nymr nae bofdav le-awq-a arlawq, nyir deuq arlawq, nymr nae bofdav le-awq-a. Nar khawf nawr teugar nae guiqguiq ghae jir nar khawf guiqlanq sharshawr gar aryamq urler ma deq arlawq, nyir deuq deq arlawq. Ok, yawmae ngar gui mae dawq de. Teu yawjeq yawmanr nga arlawq, aqjeq naqnav gui ma. Smr nar naeq-anr arlawq cae-eu maqngeur-eu tsawrhaq khar, naeq-anr cae-eu maqngeur-eu tsawrhaq khoerghaq-anr cawba-awq arlawq, nyir deuq arlawq. Naeq-anr cae-eu maqngeur-eu tsawrhaq khoerghaq-anr cawba-awq jeq arlawq. Teu aqjeq yawkaf yawsher ghae nya de arlawq. Aerkhawf aqdui ha maeqhu paw gui caf le ma. Tiqghaq nav Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu navmaqtser, naef-euq dawqpae jawr bikhaeq bikhaq luf-eu mae. Naef ngaeq-aer, naef ngaeq-eu tersar yagaq-awr jaqmyawf myawf-eu gar narhaq luf-eu uqtaf, naef lavtanq lavnar-awr daqga-ir paq-aer janrnaeq laf laer lavguv-eu gar yadaq luf-eu mae. Teugar bae, naef nae jaqmyawf taef bimyawf maqngeur-eu, lavtanq lavnar, daqga lar paq-aer khawf bi mr naeq. Teugar hawmawr nar dawrcoe-aer naeq lar nyir deuq arlawq. Ngar Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq bae mawrlar nya. Aqyawf ha kharngeur jeq-anr uqduq tanq khoer lawr. Miqyaer maqjawr garkhawf aqyawf ha uqduq tanq-anr khoerjeq lawrnaeq ma, teujeq lawrnaeq ma laer uqduq tanq-ir tanq-aer toerdeuq lawr ghawqshaq gaqnya. Haeqnar, naeq saqdaq nar khawf bifnaeq nga. Arcuiv nmr bifnaeq mae. Aqyawf bifnaeq-eu khoer hmq, aqyawf par yur khof ngae-a. Khoermyav maqtser par yur khof-a siq. Aqjeq mirnae aernar, tov-aer nar Miqyaer, jeq-anr maeqmyaq mawrlar dzaeq-a, lawrjeq-anr. Khoerjeq jeq nar nga laer lawrnaeq-ir nar, yaciv lawrnaeq-ir nar hawr ngae tiq ghaq taqler mae de. Nar nyiq pov tiqpov ma nar nar khoernav maqtser par nar dzaeq lar heugar taqler khoerghaq. Nar aqnymq sar nga, mawrner sar nga, aqyaf sar nga laer par pyeuf-ir nga nar laer. Nar-aq, khoermirnae arlawq, lavtanq lavnar-eu, tsawrhaq yaq-anr lavsaq-eu, arlawq, teujeq-aq. Teumirnae, toer-eu Miqyaer-aq dawrcoe-aer le nar lawq. Uqduq tanq-ir awq-a. Uqduq tanq-ir maqngeur-a, Miqyaer pyeuf maqngeur-a khoer-aq dawrcoe-aer le nar nyir deuq. Miqyaer nar toer tiqdawq jav. Miqyaer nar aqdui-anr cawba-eu ghaq pyeuf-a. Cawba-eu Miqyaer bibuq-ir Miqyaer beu nar. Aqdui aqyawf bae ya cawba-ir-eu ya bifnaeq-ir-eu maqngeur. Aqdui ha aqyawf bae ya bifnaeq-ir lawr nar khoer Miqyaer maqngeur jeq ngae. Aqyawf maqjav laq, aqyawf sarlar-eu beu. Arlawq, aqdui dawrcoeni ngaeq ma nyir deuq arlawq. Arcuiv yawkhanq arlawq. Aerkhawf dawrcoeni ngaeq ma teudawq nar, aqdir mar-aer Miqyaer pyeuf nar, aqdui ha-anr bae cawba-eu ghaq ha. Aqyawf yurgeuf maqngeur. Arlawq, khoerjeq ircuf lawrnaeq, ircuf irner bifnaeq lar dzer, mawrner bifnaeq lar dzer laer, toer maqngeur lawr nyir deuq. Miqyaer laer aernar yawqjeq navluf jaqjir taq-eu. Aqyawf aqyur maqpar lof-a. Arlawq, nar teumirnae mawrner bifnaeq lar dzer nar, tiqjeq noeqkhanr danr nar, aqyawf beu Miqyaer maqngeur jeq nga laer noeqkhanr danr nga. Maqjav mirnae sarlar nga lawq. Nyir deuq, teumirnae aqdui ha ghawqmya jeq-anr bae arlawq nyir deuq lawq, aqdui ha yawmuiq mae-aer aqdui ha daefzir lafkhoer bae janrbanq janrlaeq taq khoer aqgeu jeq la laer tiqjeq sar tiqjeq arlawq, povtser-awr nae tiqjeq sar tiqjeq byaerdzae teu yawmuiq mae. Geucaf ma. Jaqmyawf-eu tersar khoer-aq arlawq, jan-eu mirnae baoq anrlar-eu mae. Naef saqdaq-eu dawq teu khawf aqdui ha par narhaq geuf mirnae par jan-eu mirnae baoq jan-eu nar, baoq, naef saqdaq-eu baoq khoer zmq lar nga. Naef saqdaq-eu baoq pyeuf-ir nga. Teumirnae jan teu nar, jan lof-aer pyeuflar-aer teu maqdir nya. Aerkhawf Miqyaer dawqkhawq jan laf maqngeur nar khawf naef saqdaq aqgeu paw jan ler laer aqdui ha ir nga lawr. Nar teumirnae ircaf ma. Tersar khoer-aq jaqmyawf nga laer yaerdawq-euq yawtsaq yawdawr nae panmaeq-eu gar jan ngae, jaqmyawf baoq byov-ir-eu mae. Aqdui ha yaerbof yaerdawq-anr bae jan ngae tiqjawr, naef saqdaq nae jaqmyawf myawf taq-euq naef saqdaq nae aqdui ha-anr bae lavkaf lavshir taq khoer hmq byov-ir nga. Aqdui ha lavshawq taq-euq mirnae lawr. Nar, tiqghaq nav naef-eu tersar gaqlar nya laer maqaer dov mawf-aq, tiv, aqyawf ngaeq-eu gar maqjan paq-aer, aqyawf ngaeq gar maqjan paq laer maqaer dov saf-a lawq. Teu tsawrhaq tiq ghaq paq nav teu, teugar marmar dir naeq-eu tersar gaq, marmar dir naeq-eu tersar gaq-eu tsawrhaq khawf jawr nga. Aqdui ha aqkhaq-eu ghanrcae ngar dzaeq khoerngae baqdanae aer le nar nyir paq lawq, ba zanr oer lawq, yawoer-anr nyaefcuf taq-eu tsawrhaq deuq lawr. Aqdui ha aqkhaq ghanrcae nar dawrcoeni nar, aqdui ha aqkhaqzaq deuq nar, zanr oer-anr bae uqduq tanq-eu aqkhaqzaq pyeuf nga. Nar teumirnae aer le nar aqdui ha teu naef saqdaq uqmov jawr nga. Dawrcoeni le nar lawr, naef saqdaq uqmov byacaevni jawr nga deuq, aqyawf-eu uqmov. Nar teumirnae tiqghaq paq teu marmar dir naeq tersar narhaq dov nya nga, gaqlar nga, gaqlar nga. Aerkhawf aerdov ngae tiqjawr nga lawq, gaqlar nya laer aernaeq nar tiqghaq paq nar gharduq nar maqjan nga, maqjan gar guv nga, maqngeur jeq nga. Yawjeq majeq mrcif gaq nga. Narni sawq aqyawf tsawq-anr ngar haiq lof gaqler laer aer-ir ngae, maqjan paq laer noeq mirnae maqaer dov saf ni pyeuf-ir nga. Nar nyiq, nyiq nar naef lavtanq lavnar le laer lavguv luf-eu mirnae maqaer dov peuq-a. Tmq khawf aryaer huiq tiqjeq mae. Nawr yawjeq yawqzanr jan-ir nar ngar nawq-eu teughaq-anr teughaq-anr saef-eu de, teu lavnar lar-eu de, nargawr teu bijav lar de laer lavguv taq-euq tersar bae guv-eu. Ngar ngaq cawq tiqghaq jawr-ir, ngaq cawq khoerghaq-anr bae yawleuv-aer ngaeqnaeq nar, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-awq laer aernaeq. Aqyawf tersar gaqlar nya-aer le. Kalizaq maqngar laf. Aqyawf Miqyaer cuiv siqnya. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur bae dawrcoeni teu nar maqhageuf peuq lawr, maqhageuf peuq mir lawr. Aqyawf tersar gaqlar nya laer taef-a le. Aqyawf nga bae de, tersar kharngeur jeq gaqlar nya laer lawr. Nar ngar aernaeq lar, nar aqyawf-euq kharngeur jeq narhaq tser. Aqsur aqdui ha jawrlef le lawr. Nawr-eu yawqjir nyirpaq pyeuf haw-aer laf, maqngeur nar tiqghaq paq nyirpaq pyeuf haw laf aernar, aqyawf aqda laer oeka lef mya lawr. Tov oeka lef beu lawr, aqdui ha siqnya le lawr, nyirpaq nar lawr. Tov siq tawr lef beu. Aqdui ha deucaev-eu baoq, deucaev-eu baoq anr-eu tsawrhaq maqjawr nar, duidui-eu beu. Oe gar oe taev maqoe dui-a siq nar, par ir tsaf ghae-a siq. Par ir khaq ghae beu. Nar teumirnae ngar toer hawmawr taq mirnae, aqyawf bae ghawqshaq gaqnya laer Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-awq laer aernaeq. Nar Sanqpaq Yeqsur bae maqkar tir-a de, yawqha geuf laer tov maqkar tir-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, teumya jeq teu deucaev nya-awr, nar maqpar ir tsaf nya laer aernaeq. Teu deucaev-awr nae aqdui ha bae deucaev-awr nae aqdui ha zaq bae maqpar ir keuv mae laer lawr. Heugar nar danq-anr nae garma gardawq danq-anr heugar nar taf laer. Nar tov laer ghaq bif ma, tov laer ghaq bif ma. Aerkhawf aqyawf nar hageuf mawf-a. Aerkhawf maqhageuf-a. Maqdan nya siq-aer-a. Nar aqjeq mirnae maqdan nya siq-aer nar, maqdan lar nya siq laer nga yawf lawr. Aqyawf maqdan lar nya siq-aer-a. Aqjeq mirnae tov aer nga aernar ngar par narhaq-iq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf guv nya-a. Khar ghae jeq lar guv nya laer-a. Khoer hmq gaqtaq-eu mirnae ngar nae, guv-eu khoer hmq aqyawf-anr baoq pyeuf-ir ngaq khoer, naef saqdaq-eu dawq khoer. Ghawqshaq gaqlar mir-a lawq, khoerghaq bae lawr, ghawqshaq gaq mir-a lawq, dawrcoeni laer nar ghawqshaq gaq mir-a. Aerkhawf, aqdui ha ngaeq taq, aqdui ha mr paq ghae jeq mr dzeur nga. Nar khoertav nar, Miqyaer aqlaf bae aernaeq ma. Aqdui ha mr paq ghae jeq mr dzeur ma. Ghawqshaq gaq mir-a dawrcoeni laer nar lawr, aqyawf ha guv khawf guv gar tersar khawf ya gaq lar lawr. Khoer aqlawr ir jeq mr khawf maqpyeuf-eu jeq mr maqpyeuf beugu nar, marmar nar dawrcoer aer lef nar, heulof gurgur khoer nar nar ghae nar jeq marmar nar hageuf coer laer hageuf paq-aer ghae-a. Ngar dawq aerkhawf maqdur ler mae lawr tsawrhaq ngaeq guv nar khawf ngaeq guv paq ghae khawf jawr mirnae arlawq. Teumirnae ghawqshaq gaq mir-a arlawq, sharnoeq keuv nar lawr, tov yaer tsawrhaq bae ghawqshaq yawkhaer gaq nya arlawq. Maqtiqjeq maqjanr peuq-eu beu lawr. Aqceuq hawr nav-aer khawf guv lar paq ghae beu. Aqgar ir-awq guv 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 guv-aer hmq nae taer bi ur taeq-a nae. Aqjox baq nga, kuirshir lafshir shir ghae lawq tsawrhaq lawr. Loeqdur beu, ircan bawq khawf maqcan nya. Gar ir gar ir gar maqir nya. Kuirshir lafshir shir mir-aer lawr. Khoer arbar mawrlar ngae tiqjawr, ghawqshaq gaq lar nya. Ghawqshaq gaq lar nya. Aerkhawf, khoer ardui ha mrnya jeq nar mrdzeur nga. Yawqkhur caw dzeur nga lawr. Arcuiv guidzaq maqsiq arlawq, guidzaq guidzaq jeq nar, saflar paw arlawq. Saflar paw-euq guirheu-anr arlawq, shiqshaq-euq guirdeuv keuka nae maqngeur-eu, nuinoeq-euq lanrlof nymrgor gheu ka-awr, nuinoeq paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf-eu lafkhoer yadeuv ghaq-euq mae. Cawba-eu tsawrhaq aqcawq-anr cawba ngae, nuima-euq lafkhoer jaqmyawf maershuir tiqpawf-iq maqanr-aer, nuima shawrjaev ni ya cawba mae arlawq. Teu nar, arle nar ardui ha cawba tsawrhaq teu nar, nuima shawrjaev ni arlawq, ardui ha yawqha puirpyaeq ni tsawrhaq pyeuf nar, nuima shawrjaev ni jaqmyawf maqmyawf ni arlawq, nuinoeq kharngeur-eu jeq khoer hmq paf-awr nae Miqyaer dawq bae bi narhaq geuf nga laer, yawf-awq aernar toer ghae nga nyir dawq arlawq. Arlawq, aqdui-euq lafkhoer buq-ir-eu ardeuv artiv jav-eu lof-aer mr-awq. Arlawq, maeqbawq bif-awr cawba-eu ghaq hawr-eu tiqjeq nav-anr nae buq-ir mawf-eu ghaq, yawqghaq navluf heu yamr-eu mae. Yaerdawq narhaq geuf-awr Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Arlawq, maeqbawq bif-awr nae, arlawq, maeqbawq bif-awr nae ya cawba naeq nga. Arlawq, aergeuf nar teugar bae nyiq ghaq, nyiq ghaq mawr-a lawr. Nyiq ghaq mawr-a, nyiq ghaq. Aergeuf nar ardaq bae ghaq nar, maeqbawq bif-awr cawba ghaq arlawq, yawqha bae cawba naeq-eu ghaq lawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar, tiqjeq nav-anr nae buq-ir mawf-eu ghaq arlawq. Nyiq ghaq laer mawrlar nga lawr. Tiq ghaq nar cawba naeq-eu ghaq, tiq ghaq nar buq-ir mawf-eu ghaq. Teu yajanr nga jeq arlawq. Tsawrhaq teu nyiq ghaq lawr. Teu jeq yajanr nga laer aer nga arlawq. Ardaq bae jeq nawr geu dov. Yorhaq deuvma 14 deuv yaq 6, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Sanqpaq Yeqsur aqdir ha aernaeq laf mya lawr. Aerlof-aer, yaerbof Jarlif lafkhoer aertaq, arlawq, aqyawf maqngeur nar tsawrmyanr yawqmyanr yawq tiqmyanr-iq maqbif taq laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrmyanr maqngeur nar, arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe nga laer, Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe nar, tiqjeq garma maqdanr nga laer mawr-ar nga lawr. Aqgeu paw-ir khawfni, ir nga laer-aq garma gardanq danq-ir nga-aer, hawqmanrni maqdanr nga. Hawqmanrni danr-aq tiqkanr danr taef nga Sanqpaq Yeqsur-eu, arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae arlawq. Heugar aertaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq garma ma jeq aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur saevdzeuf lawr. Tiqnan ircuf ircuf-aer durler lafkhoer aqyawf-euq baeqnan yacan taeq nga laer khawf mawr-ar nga aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Guiqlanq ma lawr, sheuqaer dov tirmur siq nae aer lof-aer lawr. Teugar tiqpov par aer duq ma lawr, tsawrhaq nyiq ghaq-eu saevdzeuf lawr, nyiq deuq lawr, arteu bae ghaq nar khawf aqcawq bae cawba-eu ghaq lawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar khawf buq-ir mawf-eu ghaq lawr. Teu nyiq ghaq yamr-eu lawr, teu nyiq ghaq yamr-eu jeq khoernar, yaerdawq ya narhaq-eu lawr, yaerdawq ya narhaq-eu nar, aqshoe ardov tirmur siq nae geu Yorhaq deuvma 14 deuv yaq 6 lafkhoer nar, Sanqpaq Yeqsur kurcawq nga, aqyawf garma pyeuf ma laer lawr. Garma pyeuf ma lawr, garma, garma laer aer-eu dawqdawq nar, yawdoer, nuima bae toeqciv lar nya nga-eu nuima bae garma, ngar garma pyeuf ma le, ngar garma pyeuf ma, ngaq-euq paw canlar-awq, ngaq paw canlar-awq laer Miqyaer kurluf khoer lawr, ngar garma pyeuf ma laer lawr. Garma aernar heu buq-ir-eu paw cannya paq cannya ghae-eu lawr. Dawrcoer aer le nar, garma laer aernar, mawrlar khoernar cannya-eu, garma khoernar cannya-eu, ircaev nya-eu, Garma maqngeur paw nar maqcan caev nya nga. Nar maqcan caev nya gar zanrcoe gar jawrluf ngae tiqjawr, aqdui ha garma khoer loq mya lawr. Teu yawzanr lafkhoer irnya-eu garma, sarpov nmr-eu irnya-eu garma, aqdui ha miqdzaq mi-ir nar tav laer tiqjeq maqpar mawr-ar mae. Miqdzaq mi-ir ngae tiqjawr aqdui ha pov ardanq bae dzaeq-eu jeq pov-a. Garma, garma, miqdzaq partaq lawr, partaq pov mae lawr, yawshaef khoer lawr, garma hawmawr nya lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur nar garma khawf aertaq, yawshaef khawf yawf ma laer aertaq siq. Nar teumirnae yawshaef aqdui ha pov paertaq khoer Sanqpaq Yeqsur pyeuf nga. Nar aqdui ha candov laer-eu garma khoer khawf Sanqpaq Yeqsur pyeuf nga. Aqdui saq laer nga, Sanqpaq Yeqsur taef mae. Nar ba arlawq nyir deuq arlawq, ba arsaq saq geu lar maeq daef arlawq. Ba nar Yorhaq deuvma 8 deuv yaq 32 lafkhoer nar, nawmaf yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Teu nar teudawq nar, aqdui ha jaqmyawf bimyawf taq ngae lawr, aqgeu jeq maqkaq, jaqmyawf bimyawf taq ngae nuima maqshar mya lawr. Jaqmyawf-anr bae tawvler ngae lawr, maqshar mya lawr. Aerkhawf aqdir aqmar-aer ghae-eu jeq khoer siqduq povduq nar, kur pyaeqnaeq laf-eu. Yawjeq majeq aqdui ha-eu zaq, yawjeq majeq aqdui ha-eu zaq nyiq ghaq jawrgar jaqmyawf anr nga teu tiq ghaq. Tiq ghaq nar jaqmyawf, tiq ghaq jaqmyawf anr nga. Nar aqgeu ghaq jaqmyawf nga laer aqdui ha povduq nar, siqduq nar, aqdui ha ghovshaw lar nga lawr, aqgeu ghaq nga jaqmyawf lawr. Nuima maqsar maqsar ghae khoer, purpyaeq jeq sharlar nga lawr. Awr, nawr nga jaqmyawf lawr. Maqngeur nar khawf aqdui ha sanqbof dzaw yaq deuq nar, cawtser-eu aryamq byaq mae lawr. Cawtser-eu aryamq byaq mae lawr. Sanqbof kawv lawr. Sanqbof kawv khoer oeqmawr jav gar, aqdui ha oeqmawr kawv khoer hmq maqtsaq-eu jaqmyawf hmq kawv nar aqjox khawf maqtsaq. Maqya kharnae maqya. Teumirnae tsaq-eu hmq yaeqpov duq nga. Aqgeu hmq nga laer lawr. Nar teumirnae sanqbof sawq ngae, kharngeur jeq bof mae lawr, cawtser-eu teu hmq bae aqgeu hmq tsaq nga laer cawtser-eu. Arsaq laer nga, awr, teu hmq nga laer povduq ngae tiqjawr, hmq lawr nga laer-eu, purpyaeq jeq khawf ya lar, laqkhaq khawf shaer lar lawr. Teumirnae aqdui ha-eu daefzir-anr bae purpyaeq jeq khoer hmq lof-aer purpyaeq jeq ya lar garma khoer nar, Miqyaer dawqkawq nga. Miqyaer dawqkawq, Miqyaer dawqkawq khoer siqnya nar, aqdui ha-anr bae purpyaeq jeq ya lar nga. Nymr pov tsaq arsaq saq-eu kawv keuvlar nga, arsaq saq-eu kawv mae le, arsaq saq-eu hmq mae. Teu ardov Tirmorseq aqbi geur-awr nae aqdui ha kharnov guiqlanq sharcaw gar urler ma. Arsaq saq-a lawr. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvyaq 24-anr nae 26. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav-aq, aqcawq naeq-aer maqya cae-a. Aqyawf-aq, yawqghaq navluf-eu khoertav nuima nanqyuni taq-awr, aqcawq aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu uqtaf, or nya-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Maeq-eu gar pyaeqlar-eu tsawrhaq-anr nuinanq nuiyu anr-awr maeqnaeq nya-eu tsawrhaq khawf yapyeuf-eu mae. Khoerlof-aer janr nar, aqyawfmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya larni, Miqyaer aqyawfmaf-anr binoeq pov binoeq parlar-eu bawmr. Khoerngae jawr, aqyawf-euq nuinoeq bigeuf-eu laer, naef sanqpaq nae khoerdeuq-anr khmrpaf taq-euq khawf, noeqbeur lar-awr aqyawf-euq lanrju-anr nae yabuq-ir taef-a. Arlawr, nar-aq, ircif yawsaq nya arlawr. Sanqpaq Yeqsur arlawr, Sanqpaq Yeqsur, aqdui ha nar Sanqpaq Yeqsur-euq zaq nar aqcawq maqya saerkhof nga laer aertaq nga, aqnyir deuq arlawr. Nuinanq nuiyu taq lafkhoer ya maeqnaeq nga laer aertaq nga lawr arlawr. Nar, aqdui ha maeq gar pyaerkhof lar khawfni aqdui ha maqya pyaerkhof ler nga laer mawr-a nga. Nar, aermawf jeq nar, aqdui ha maeq gar aqyawf pyaerkhof lar nga laer aqdui ha pyaerkhof-ir nar khawfni, aqdui ha, aqdui hawr nae aqyawf ardzaeq maqbeuq nga. Nyiq ghaq lof tiqkawv nga laer, nyiq ghaq lof gardanr maqtsoeq nga laer aermawf nga lawr. Nar aqdui ha Kalizaq nar aqcawq nae beugar peuq-a beu nar-eu mirnae, aqdui ha maeqler ngae lawr, caekhof-a nar khawfni maqya caekhof nga laer lor-eu arlawr. Yawf-awr aernar, aqdui ha Kalizaq deuq nar nuinanq nuiyu khoer ya taq. Aerle nar, maqawq nya de. Nuinanq nuiyu laer tmq ghae, ur, nymr par aerle nar saq laer aqyuif aqnyir deuq-aq arlawr. Nuinanq nuiyu tmr nga. Yawqha ghaq ghoe nar, dawrcoeni aernaeq nar, maqawq nya ir dawq arlawq. Arcuiv cuiv narhaq pov lar nar nuima paer naeq ma. Ngar jeq, nuima paer yawkhawr nya ir dawq arlawq. Nuima paer yawkhawr nyiq pov smq pov aer gar maqgaq le nar nuima cawqpaer lar nya. Nar, aqdui ha khawf ghae maqsiq, yawqha-euq aqyuif aqnyir naeq-eu par jeq ngar jeq lawr. Nuima cawqpuq lar khoer yawkhawr nya. Tiqpov ngaeq naeq nar maqghov shaw nar gurcanq naeq paq-aer nya. Ngar nar ngaq-euq paq jawrgar jawr mirnae lawr. Ngaq-euq paq teugar jawr mirnae, arsawq lawr, ngaq-euq laf lawr. Teugar jawr mirnae, tiqpov nyiq pov ngaeq naeq khawf jan ma de arlawq. Ya nar tiqpov taef cawqpuq ghae nya. Aerkhawf Miqyaer dawqkawq aqdui ha mirnae maeqnaeq laf lof mae lawr. Yawqha nuima-anr bae ghaqler lawr, nuinanq nuiyu taq laer lawr, teu maeqnaeq laf mirnae, khar or nya or ma smq pov khawf ngae, oeq pov khawf awq keuvni keuv ngae mae siq arlawq. Nar oeq pov ngaeq lar mirnae ngaq pov khoer maqbar jan nya mirnae, nawr beu jawrlaf jeq nga laer daeq naeq laer nga. Cawqpuq lar mirnae lawr. Maqor coer, maqor coer pyeuf lawr, maqor coer pyeuf lar beu nar, tiqpov taef-aer tov oeq pov ngaeq maqnga de. Tiqkhof khof lan, aergeuf nar lawr, teu tiqkhof lafkhoer lawr tiqpov mawr nga. Nar teu tiqkhof lafkhoer nyiq pov mawr nga laer dovlar laer lor, tiqpov taef dov tsaf dov tsaf dov-ar maqngeur. Nar teumirnae oeq pov ngaq pov keuvlar mirnae, ngaq nae daeqnaeq le. Nar yawqha yawqha daeqnaeq nya, sharnoeq lar nya arlawq. Nuima paer khawf tov maqdaeq khmq nga laer lawr. Nar iqbax sar bae ma arlawq. Iqnan dzaercaev mae. Iqnan dzaercaev arlawq. Iqnan dzaercaev, hawqcif dzaq ngae keuv, aer le nar hawqcif dzaq ngae arlawq, ngaq laf gui ngae, aryamq paer naeq nya siq. Cif hawq dzaq ngae, cif hawq dzaq ngae arlawq. Daeqnaeq nga nae arlawq. Nawr beu, teumya pov aerkhawf maqgaq ler ngae huiqlar khawf, maqbi daeq mawf gar nae, aerkhawf maqgaq ler mirnae yabi daeq mae laer nawr beu, uqduq nmr maqjav nyiq ngae laer daeqnaeq nga nae lawr, dawrgar nyiq ngae nawr beu laer lawr, aernaeq laer nga. Nar, sharnoeq-ir nya arlawq. Nar teumirnae, aqshoe khof laf arlawq. Ngaq laf gui khawf dzaq nga. Nar khof laf bae, lafnyir dov arlawq, aqyawf sheu nae mrmyawq yawmuiq yaer, aqyawf mrmyawq yaer mir lawr. Nar teumirnae iqbax sar paeq maqde laer nae nga nae lawr. Aqghoe ghawqmya pov ngaeq mirnae, maqor coer lar nya. Aerkhawf aqghoe ngaeq maqtsaq nga laer iqbax sar paeq naeq ma. Nar teumirnae, aqdui ha nuinanq nuiyu taq deuq-aq, yawawq maqngeur nya, yajawr nya. Aerkhawf yawshaq maqnga. Sanqpaq Yeqsur deuq ha bae maeqnaeq laf mirnae, tiqnan maqngar tiqnan ghaqler mae. Ardanqbae ngae-aq, aqjox khawf maqghaqler nga lawr. Aerkhawf mrdzaw mrdzaw tae mrdzaw nar, tiqnan aqdui ha ghaqler taef-a. Teu aqdui ha Sanqpaq Yeqsur lof-aer durlarni laejae luf mir-aer lawr. Teu aqdui ha mr paq ghae jeq mae lawr. Teumirnae, tiqpov nav aqdui ha daeqlar ngae, yawqha zaq-anr bae daeqlar ngae, iqbax paeq naeq laf laer yatanq sar peuq-a de. Ngaeq peuq lawr, yatanq sar peuq nga. Aqdui ha tiqjeq maqghae ghardur nga laer, aqyawf tiqjeq maqghae ghardur nga laer, nuima bae, saflar bae khoer, siqyoeq khataq ghardur-aq, aqyawf ha noeq-ir-a. Ngar dawr gar nga laer lawr noeq-ir-a. Nar tiqjawr maqngeur ler ni armyawf khof byanlar-awq, sawr-eu ba par ngaeqdov-aq nya le. Aqyawf nuima gar-anr taq beu. Tiqjeq paq mr nar khawf noeq lawr beu. Tiqnan daef-ar nga. Teumirnae, aqdui ha aqma da pyeuf ngar dzaeq, aqdui ha oeqpaq oeqma jawr zaq jawr lar nar, tov ler ghae-eu dawq teu ghae nya nar maqbi ngaeq mawf nya. Huiqlar ngae keuvni nuima nar, nuima nar-aer-aq nae, ngar khawf tiq ghaq ma. Tov-aer bi ngaeq mirnae lawr. Nar huiqlar ngae, khoerjeq mr khawf maqmr peuq. Khoerdawq bae noeqkeuv lawr yawlaf nga lawr, or ngar yawlaf mirnae laer aertaq-eu gar hmq noeqkeuv-ir beu lawr. Or ngar yawlaf mirnae teu hmq mr khawf maqmr pyeuf nya jeq nga laer, ngar dawr gar mirnae teu hmq mr khawf maqmr nya jeq nga laer noeqlar mir lawr. Teumirnae tiqjeq paq yawmr lar nar maqmr nya lar bae te ngaeq ma. Maqmr nya nga laer ngaeq ma bae te. Maqmr haw gar lawr. Maqmr nya nya nga. Yawqha yawqha darcaev-anr, yawqha yawqha darcaev taq beu. Jaqmyawf teudeuq baqda mirnae, teu hmq nar teugar nae, teugar khawf anr nga lawr. Aerkhawf teu nar nuima lafkhoer anr jeq khawf pyeuf mir-a lawr. Aqdui ha aqma aqda deuq ngar dzaeq dawq ngaeq-eu yawkhawr mir-a lawr. Nar, teu aqdui ha dzawgeuf paq ghae tiqjeq mae. Yawlaf nga dawr gar nga maqngeur nar kharngeur jeq daeq nar maqshir-aq, nawr teunav maqshir mr nar yawmuiq nga, teunav maqshir laejae-awq laer lawrmur ngaeq ni nar, aqyawf ha siqyoeq ka naeq jeq pyeuf nga. Sawr paeq ba huiqlar nar, or, ngar nyi teunav maqshir laejae nga siq laer ghaq yurgeuf nya nga lawr. Teu tiqjeq nga lawr nyi deuq lawr. Teumae nymrcif nar lawr guiqlanq huiqma lawr nyi deuq lawr teumya ghaq jawr nga siq lawr ngaq ha naeq lawr guiqlanq huiqma de lawr ngaq ha naeq tov shawshawq taf naeqlaf nae, or-aer lawr ghovshaw naeqlaf nae ngaq ha naeq lawr shawshawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de lawr. Arnar tiqjeq sar tiqjeq haw-ir ma. Guiqlanq sharcaw jeq lawr nymrcif khawf nawr guiqlanq nymr bi sar saq nga de lawr nymrcif khawf lawr. Ardanqbae kawv nar lawr ardov nawr lawr aqyawf nar khawf byanq nar nya aer nga nyi deuq lawr ardov teughaq lawr. teugar dovlar teughaq de, aqyawf khawf byanlar nya, aqyawf gharduq guiqlanq sharshawr naeqlaf aer nga lawr, ardanqbae ghaq. Nar nyiq ghaq teughaq nar, aqnyir teughaq, aqbur teughaq nar aqyawf-euq aqnyir ghaq-anr bae guiqlanq sharshawr naeqlaf aer nga, aqyawf nyir ghaq nar myaf myaf ir nga laer lawr. Teughaq nar lawr. Nar smr ghaq tiq ghaq nar, teughaq nar aryuif jeq nga lawr. Aryuif teughaq nar aqyawf-euq gharduq guiqlanq sharshawr naeqlaf laer aer nga. Aerkhawf aqgeu jeq garkawv nmr maqaer nga lawr. Smr ghaq tiq ghaq de, aqyawf-euq gharduq guiqlanq sharshawr naeqlaf laer. Nar oeq ghaq tiq ghaq nar, aryuif teughaq nar aqyawf-euq zaq gharduq guiqlanq sharshawr naeqlaf aer nga. Jawrmuiq jawrshar dovni, oeq kawv tiqkawv nar. Nar ngaq kawv tiqkawv nar, aqnyir teughaq, aryuif teughaq-eu, aryuif teughaq gharduq nar aqyawf nar guiqlanq sharshawr naeqlaf aer nya jeq lawr. Aqyawf teughaq nar li nga. Aqyawf armawf-eu gharduq bae guiqlanq sharshawr naeqlaf aer nga. Teughaq nar, aqyawf armawf gharduq, aqyawf armawf jeq nga. Jeqpaq, aqkuir nar nya jeq, aqkuir nar. Nar aqdui ha tsawrkhav deuq nar aqkuir povtsoeq nar lmqmr yawmyav paq lawr. Nar, armyav kawv nga. Kof kawv tiqkawv ir nga lawr. Kof kawv tiqkawv nar, ardov teughaq gharduq lawr. Aryuif ardov, ardov nga jeq nga lawr. Aqkuir nar nya jeq lawr, aqkuir nar nya laer aer nga lawr. Nar teumirnae aqkuir nar-eu khoer nyiq ghaq laer nya nga lawr. Aqkuir nar nar mawr jawrmuiq jawrshar, aqyawf-euq zaq gharduq jawrmuiq jawrshar dovni lawr. Khawr nawr tiqjeq sar tiqjeq toeqdav naeq ma de lawr, nyiq deuq lawr. Nar-awr tiq ghaq bofdav le nga siq guiqlanq sharshawr naeqlaf laer. Aqjeq nga nar, ฝากอธิษฐานเผื่อการเจ็บเอวด้วยค่ะ jeq lawr. Aryuif teughaq gharduq lawr, siq kawv tiqkawv nar, aqyawf dawrtsuif, dawrtsuif nar, ev nar jov, jov nar nya jeq, jov nar nya jeq lawr, jov dawrtsuif nar, dawrtsuif nar gar nar haw, jov nar nya aer nya jov lawr. Nar teumirnae siq kawv aer nya nga lawr, siq kawv, siq kawv nya nga nymrcif lafkhoer aqdui ha nuima tiqsiq taf nae tiqkawv laer guiqlanq sharshawr ma. Nyiq deuq lawr, nganyaf nyiq ghaq taef maqngeur. Aerkhawf aqdui ha tiq tiqgar jawr nga laer Miqyaer tiq ghaq taef mirnae nawqha shar khawf, ngaqha tiqgar shawr khawf nuima tiqsiq taef gmq nar pyeufler mae de lawr. Aqyawf ha gharduq, aqyawf ha siq ghaq gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a de lawr. Ok, tov mae, ngar smq kawv, ardanqbae smq kawv sar nae nawr saq, yawkawv sar nae saq de. Khawr nawr tiqjeq sar tiqjeq toeqdav naeq ma de lawr. Nawr oeqkawv nar nawr bae jarjeq jeq kuv naeq ma. Nawr oeqkawv nar, aryuif teughaq nar, aqyawf-euq zaq gharduq, zaq nyiq ghaq gharduq nar teughaq nar, aqyawf armawf, aqyawf armawf aqkuir nar-eu, nar teughaq nar khawf aqkuir nar-eu, nar teughaq nar, jov nar-eu, aqkuir nar nyiq ghaq, aqyawf-euq zaq-eu gharduq jov nar tiq ghaq, nar jov nar tiq ghaq, oeqkawv, oeqkawv. Ok, nar nymr tiqjeq sar tiqjeq toeqdav toeqdav-aer dui ha tiqkawv laer guiqlanq sharcaw ma de lawr. หล่อมากเลยค่ะ laer nga lawr, guiqlanq huiqma de lawr, ขอบคุณมากๆเลยนะครับ Guiqlanq huiqma yanyir deuq-a lawr. Ok, tiqkawv sar tiqkawv aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma de lawr. Hawsaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha-eu daefzir gharduq nawq-ha nawq nae ngaq ha-anr ghawqshaq gaq naeqlaf nae ngaq ha-anr bae cawba naeqlaf mirnae, ngaq ha iqnan yawdaef yadaef-eu iqnan ngaq ha nawq-eu yaerdawq khawf teu yangaeq teu, Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda mirnae mae. Ngaq ha tiqkawv lof-aer cawq yawcawq taf teu khawf, nawq-eu guiqlanq yawdzanr maqjav lawnmr-a ngaq ha tov-aer jawr-eu teu ngaq ha maqnoeq dovcoer nya. Aqda Miqyaer-or, nar nymrcif gharduq khawf ngaq ha aqcawq-anr bae bibuq ir-eu garkawv ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf lar lof-aer, nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf siq. Ngaq ha ghawqmya ghaq Miqyaer-or, ghaq bifnaeq paq-ir-a siq. Ghawqmya ghaq nawq bae maqsiq nya lar-eu tsawrhaq jawr siq. Miqyaer-or, taq-euq meuq ngar dzaeq, nawq bae siqnya lar-eu tsawrhaq teu Kalizaq laer khoertaq-euq teu 1% khawf maqkeuv lar siq. Aqda Miqyaer-or, teumirnae noeqkeuv mir-a. Nar taq-euq tsawrhaq navmaqtser, taq mirkhanq navmaqtser, yawqha siqkeuq-eu aqkaq laer kur-eu, aqkaqzaq laer kur-eu deuq-anr bae par noeqmawr jeq nya siq. Aqda Miqyaer-or, aqjeq mirnae nga aernar, ngaq ha aqkaqzaq teu ghawqmya mirkhanq jawr nae, tiqghaq tiqpaw jawr nae, nawq-eu yaerdawq bae nawq-eu dawqkawq bae maqgaq haw tsawrhaq jawr siq. Aqda Miqyaer-or, yawqha bae noeqmawr ngae tiqjawr yawqha naef saqdaq nae bikhaeq bikhav, naef saqdaq ngae bibanq gha, naef saqdaq nae lavguv taq-euq khoergar bae noeqkeuv ngae tiqjawr ghawqshaq yawkhav gaqlar nya. Aqyawf ha-anr bae puirpyaeq-eu jeq khoer hmq za nyani nawr cawba naeqlaf. Hawr nymrcif gharduq ardov nawr aqyawf khawqbyanq nar nya laer aer-eu khoer, aqyawf aqcawq meuq-eu jawr nae aqyawf gar mrluf baqda mirnae tiqjeqpaq navlar ngae tiqjawr, Miqyaer-or, aqyawf yawqhar yawqha ghawqshaq khoer hmq yawsaq nga. Aerkhawf nawr aqyawf nae dawqpae jawr nae aqyawf nae sheuqghae luf mae laer ngaq ha siqduq ma. Miqyaer teumirnae aqyawf nar-eu jeq khoer hmq nawr tiqjeq naeqlaf siq lawq. Nuima sar laqkhaq caer nuisar zani khawf Miqyaer cawba naeqlaf siq. Hawr-eu nyiq ghaq tiq ghaq nar, aqnyir teughaq aqyawf-euq zaq, aqyawf-euq aqnyir, aqnar nga, aqyawf aqnyir yawmyaf myaf ir nga laer aer-eu khoer, Miqyaer-or, nawr cawba navsiq lawq. Myaf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq nawq nae oe-eu maqnga. Nawr nargawr bifnaeq-eu Miqyaer maqnga. Nar-eu jeq gawr-eu jeq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr laer dawq bif ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, nawr lavsav naeq mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, hawr-eu aryiq teughaq aqjeq garkawv laer nmr maqsiq, aqyawf maqbof davlef-a. Aerkhawf aqyawf gharduq guiqlanq sharshawr naeqlaf laer aer-eu lof-aer, Miqyaer-or, noeqkeuv mir-a. Aqyawf tanqpuq luf-eu jeq khoer hmq aqjeq maqsiq, aqyawf tsaqluf-eu aqyawf zanqluf khoer hmq aqjeq maqsiq. Aerkhawf ngaq ha siqnya-eu khoer-aq, nawr aqyawf naeq-aer jawr nae aqyawf naeq-aer gar mrluf mae laer ngaq ha jan ma. Miqyaer-or, aqyawf tanqpuq luf-eu khoer-aq, tiqjeq sar tiqjeq khoer shawqseuq ni ghae-awr gardzaq garkawv shawq nyani, shaqzanq jeq tanqpuq ngae, saflar paw, nuima paw maqcawq ghoe ni, nuima paw zifdan ni ghaeni nawr cawba naeqlaf sher lawq. Aqyawf ha gharduq Miqyaer-or, noeqkeuv mir-a. Guiqlanq huiqma, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Aqyawf zaq gharduq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Hawr nae haeqgar, aqlizaq aqyawf nargawr-eu maqaer, yawqjeq navluf nawqlav lafkhoer anaeq ma Aqda-or, nawr ngaeqghae naeq sher. Hawr nae haeqgar zaq heu-aq aqyawf taqler-awr nae, hawr nae tiqnan sar tiqnan huiq-awr ngae tiqjawr, ghaq khavlar-awr nae, huiqlar-awr nae nawq-eu gar mrni khawf nawr sheuqghae naeqlaf. Hawr nae armawf, armawf heughaq aqyawf aqkuir nar gar khawfni nawr sheuqghae naeq-awq Aqda-or, nawr lavtaq naeq-awq. Aqkuir nar gar khawfni nawr lavtaq naeq-awr nae, aqyawf aqjeq yanar yawgawr nmr maqkaq, nawq-euq tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma Aqda-or, nawr sheuqghae naeqlaf-awq. Ardov heughaq khawfni aqkuir nar-eu gar nae bi taqler naeq-awq Aqda-or. Hawr nae haeqgar aqyawf aqjeq baqdanae yanar yagawr lawr maqsiq. Aerkhawf ni-aq, nawq-euq tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif-awr nae, hawr nae aqyawf yawoer lof maqpar narni, cannya arni khawf nawr sheuqghae naeqlaf. Nar-aq, Aqda Miqyaer-or, aryuif heughaq aqyawf-euq jof aqjeq janr-eu mirnae nar-eu lawr maqsiq. Aerkhawf ni-aq, nawr-aq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr yawqjeq navluf-anr lavtaq nya-awr, yawqjeq navluf lavgawr nawr tiq ghaq taef-aer lavtaq nya mae. Teumirnae nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma de. Haeqgar nawq-anr ya anaeq-euq heu yawqghaq navluf taqler ni nawr sheuqghae naeqlawq. Nawr baoq bifnaeq lafkhoer tiq ghaq-anr tiq ghaq nawq-euq tsir saevdav naeq-awr nae, aqgeu jeq yanar yagawr lawr maqkaq, aqgeu tu yanar maqkaq, mawrdo lafkhoer yanar-eu aqgeu jeq yanar maqkaq, nawr sheuqghae naeqlawq. Nawr bi taqler naeqlawq. Yanar-aer gawr yawqghaq navluf khoertav nawq lafkhoer anaeq ma de. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma lawq. Aqdui Tirmorseq-anr khawf guiqlanq shar shar naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de lawq. Teumirnae ghaq jawr-a siq lawq, 60 ghaq dzaeqni lawq, nymr jeq gharduq nar, arsaq-eu yamq de, aqnyir deuq lawq, ngaq ha nae ardanqbae nae arsaq-eu keuvni jawr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de, aqyuif aqnyir deuq lawq. Nawq ha maqjawr lawr nar, ngaq ha taef-aer khawf ghaq bif bif jawr lawr nar, ngaq ha khawf ghaq baq baq lar mir-a de lawq. Nawq ha jawr cawq-awr nae ngaq ha nae lawq, dawq ngaeq cawq ngaeq cawq-aer doe jawr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma lawq. Ngaq ha taef-aer maqngeur lawr. Aerkhawf hmqmya ghaq lawr. Hmqmya ghaq taef-aer ghaq bif lar mae lawr. Aerkhawf nawq ha cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de lawq, aqnyir deuq lawq. Teumirnae nymrcif nar teugar nae arsaq saq ma de lawq. Nymrcif nar de lawq. Teumirnae aqnyir deuq lawq, nymrcif nar teuha nae yawjawr geuf teu aqdui ha yawqha navluf-anr bae lawq, ngaq ha nae ngaeqlaeq nar khawf lawr, iqbax sarpyaeq naeqlaf-awq laer sharjeq pyeuf ma, aqyuif aqnyir deuq lawq. Aqjeq mirnae lof-aer nga aernar, nganyaf nmr nae har ngaeq-eu yawqdawq navluf khawfni-aq, maqtsaq laer khawf anr-eu baw-anr nar heu mirnae, iqbax taqtaq naeqlaf laer iqbax sarpyaeq ma, aqyuif aqnyir deuq lawq. Nar aqjeq mir nga aernar, nymr-euq nanqyaq nar ngar jaeq, noeqdanr maqdoe lawq, dawqkaq maqkuf mirnae, ngaeqbanq ngaeqlaeq lar jeq khawfni jav mir-a, aqyuif aqnyir deuq lawq. Teumirnae lawq, teugar nae aqdui ha arsaq ma lawq, Teugar uqcif yawmuiq laer bof-a nga lawr. Uqcif yawmuiq de saqlaq-awr jaer lawr, Miqyaer bosav de jaer lawr, guiqlanq huiqma de lawr. Ardov teughaq nar tiqkawv lof jawr nae ghawqmya pov ghaq bif bif-aer lawr, cantae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma lawr, guiqlanq huiqma. Teugar bof le nga siq. ขอบคุณที่อธิษฐานเผื่อค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังในการรับใช้ค่ะ เจ๊ เราขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ขอบคุณที่กล้าเขียนขึ้นมา แล้วก็ให้วางใจให้เรานั้นอธิษฐานเผื่อนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ Arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Tawrma teugar nae arsaq saq ma lawr, aqduimaf lawr. Yawqnan lof bae Miqyaer bosav de arlawq. Yawqnan Miqyaer bosav luf-ur de. Tiqjeq-eu tersaq-anr narhaq-awr, dawq ngae-awr dawqdzawr mrluf mae. Taeq mrdmr uryaer piqlar-awr nae, yawgui aryamq bidzeur irluf. Mq-eu lafkhoer hawrghae le-awr nae, nuima pan guiqlanq hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, gor-eu mqpanr nae, Miqyaer-euq baoq saevdav le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Siqyoeq saer-eu ngoer-eu lafkhoer saer, yamq tsaq ngae nawr bi yaerluq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yar-eu yawsanr ghaq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-awr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-awr. Nawq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-anr nawr oer ngae hageuf ma. geuf ma. Nawq-euq gar Nawq saqjav aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-euq mae.